Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-or arlawr. Yawshawr dov taef-a laer noeqtmq ma yawqghaq navluf aqjox ghae law maqsiq. Nymrcif khawfni-aq tiqmir arlawr yaerdawq nar-awr sardawq ghov aryamq-anr aqduimaf ya dzoerlar-eu mirnae laqkhaq caer mir-a arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, maeqtsanq tsanq-anr nae yajawr nya de arlawr. Maeqtsanq heu aqduimaf arsaer tiqjeq lof-aer yadur nya arlawr. Naqgaq jir ni aqduimaf arsaer tiqjeq lof-aer pyeuf-ir shaw gar dur mir-a arlawr. Ghaenya law nar, maeqtsanq maqtsanq ni maqjawr nmr-aq muiqdzaeq mir-a aqyuif aqnyir deuq-aq arlawr. Heu maeqtsanq tsanq-eu heu ghawqmya jeq gardanr tsoeq nya. Nae, khaqpuiq khaqlaer, tsaeftan nyawq-eu kharngeur jeq nargawr kharngeur jeq-anr khmq mirnae lawr arlawr aqyuif aqnyir deuq arlawr. Teumirnae aqduimaf naeq-aer dawqcawq puq ma arlawr ya dzoerlar-eu laqkhaq caer mir-a arlawr. Aqnymr nar beu aqjox-aer paq nga, online-eu sarkaq laer nya nga lawr aqyuif aqnyir deuq online arlawr. Teumirnae iqnan aqyuif aqnyir deuq naeq-aer ya dzoerlar-eu jir ni laqkhaq caer mir-a de arlawr aqyuif aqnyir deuq-or. Lar-anr ngeur nar tif laer tiqpov toeqnaeq laf arlawr, tif laer toeqnaeq laf-awr, nuima lor lafma lor aqjeq lor laer heu ngamaf naeq-aer dawq tiqpov cawqpuq naeqlaf arlawr. Khoernav maqtser shaqtsaf naeqlaf de, haeq nga jir shaqtsaf ma arlawr aqyuif aqnyir deuq naeq-aer tiqpov shaqtsaf naeqlaf de arlawr. Khoerjeq yaerdawq nar-awr sardawq ghov aryamq heu keuvlar-euq baqda mirnae lawr arlawr, anrlar-euq baqda mirnae shaqtsaf naeqlaf laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma aqyuif aqnyir deuq-or arlawr. Tiq ghaq tirghaq shaqtsaf shaqtsaf-aer ghaq bif-eu dzerdzaq-anr-euq heulof-aer aqduimaf lawr arlawr, tiq ghaq tirghaq ghaq bif nyani gharduq lawr arlawr aqyuif aqnyir deuq shaqtsaf naeqlaf-awr nae lawr nar, tiq ghaq tirghaq kurcawq kurcawq-aer arlawr ghaq bif khar-eu laer heulof-aer kurcawq ma arlawr. Nar hageuf naeq-eu laf-eu arlawr, ghawqmya ghaq aqjox-aer paq nga haeq nymr nae anrlar taq-euq ghawqmya ghaq jawr nga arlawr. Aryuif aeq saqlaqma burtir arlawr nar ba สามแยกบงแดง gar jawr-eu arlawr, สมาชิกคริสตจักร khawf nae-aq arlawr, khoer ardov muiqpaeq-aq nymrdanq khawf nae lar anr taq nga arlawr. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma de arlawr. Ngar khoerjeq maeqtsanq tsanq-anr nae จัดรายการ ma nymrcif arlawr. Aqjeq mirnae nar gar สตูดิโอ lafkhoer ngar taef-aer jawr maqngeur arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-eu heu-aq, aqduimaf-anr shar-eu jeq pyeuf-awr nae tsafgaq dzawrgaq jeq pyeuf ma lawr, bisiq bigaq jeq pyeuf ma lawr arlawr. Nymrcif aryamq lafkhoer aqyuif aqnyir deuq arlawr heulof ngaeq ngaeq jawr ngae kaq-anr lar anr-euq de arlawr. Lar anr nae dawqcawq puq ma jov-aer nya laer heulof khawf ngaeqcawq laf nya mae arlawr. Guiqlanq tiq huiq-aer iqnan-aq arlawr, ngar aqyuif aqnyir deuq nae ya dzoerlar mya arlawr. Dzeurlaf ngaejawr nar saqlaqma niqniq aqduimaf nae dzoerlar maeq lawr arlawr. Yawqmir navluf aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjawr navluf lawr jawrnan dzer nyiq nan nga nan naqliq siqlaq geuq-anr aqduimaf heulof dzoer-eu jav-eu lof-aer arlawr laqkhaq caer mir-a. Nymrcif ngar khoerjeq dzeurlaf ngae yawqghaq nav siqnya lof-aer ngar โควิด narhaw maqlawr aqyuif aqnyir deuq. โควิด tiqpov narhaw-awr nae lavsav taq-euq dzeur-euq ma arlawr. Iqnan taqler-euq khoer aqjox ghae nya laer arciv bisiq mawf nya aqyuif aqnyir deuq arlawr. Yawqghaq navluf โควิด nar-awr nae lavsav taq dzeur-euq ngeur nar, yawqghaq navluf pyeuflar law maqsiq. Aerkhawf ni-aq, อาการ tiq hmq jav jaer aqyuif aqnyir deuq ลองโควิด laer aer-eu khoer, ลองโควิด laer aer-eu khoer lawr nar, ngaq lof dur nar ลองโควิด ghae luf-eu jeq mir-a laer noeq nya. Uqcif paw yuf ngae ghawqshaq maqghawr daev nya aqyuif aqnyir deuq. Arlawq saq maqghawr daev nya jeq arciv mr khawf ghaq doer doerlar yawkawr nya le. Aqmyanmyan khawf doerlar mae doerlar-aer khawf khoerlof-aer maqngeur lawr, ธรรมชาติ maqngeur arlawq. Saq ghawr khawf maqdan laer mr shar khawf ni-aq, ghaq doer doerlar yawkawr jeq maqjeq ออกกำลังกาย lor laer maqaer baef diq-eu teu khawf ni-aq ghaq doer doerlar yawkawr nya. Arlawq heu อาการ ลองโควิด laer kur-a jeq arlawq heu bala tiqsiq nyiq siq aerghaq heulof javluf nga. Nar lawvlawv laer aqduimaf-euq mawrdo heu ภูมิคุ้มกัน heu ghaqkhav lar-euq ngeur nar arlawq, ghaqkhav khof lar nga lawr arlawq luvlav mr-eu lafkhoer nae arlawq teumirnae, โควิด nar dzer-eu maqbaw ni aqjeq-aer nya ha yashir mir aqdui-aq laer heulof-aer maqnoeq ni lawr aqyuif aqnyir deuq. ลองโควิด laer jav nga. Heulof pyeuflar ngae aqduimaf yashar noeq nga lawr. Yawdzanr paq nga laer ghaq doer doerlar nar ghaqnaq yanaq laer heulof-aer yamr davlef nga lawr arlawq aqyuif aqnyir deuq. Tsaeftan nyawq lar nar, tsaeftan nyawq jav ghaq yadzaq laer lawr arlawq. Khoernar maqtser aqyuif aqnyir deuq-or, ngar nymrcif-aq aqyuif aqnyir deuq naeq-aer dawqcawq puq-eu jawq-aer aer ma. Arcuiv โฆษณา ma lawr arlawq. Haigar heudmq par dmq heudmq arlawq. Heugar heudmq nar, ardanq bae-eu, ardanq bae-eu laer boftaq nga. Ardanq bae sanqbof taef mae aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ardanq bae dov-ir le bir bawr tsanq dawq maeq-aer khoer ardanq bae sanqbof arlawq khanqgmr pawnae yawawq awq laer yawluiv luiv laer janr taq-awr nae arlawq. Janr taq-awr nae lof-aer arbar lor-anr yawluiv luiv laer lof gui nyani gharduq lawr. Nar ghanrcae heugar khawf ni-aq yaerbof ardeuv aqjeq-anr taf la laer heulof-aer aqjox jox-aer aqgar hawlanq kar-aer nya la, heugar heudeuv aqgeu deuv naeq-aer taf nga laer arlawq. Dawq anr taq-euq yawduir mar muiq-eu pardmq arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr kurcawq ma. Heudmq dzeur taq-awr maqngeur nar povtaq-awr gui-awq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Zawr ma-aer awq nya. Gui-eu awq laer-aq nar ghovshaw jir ni yawluiv luiv laer janr taq-awr nae arlawq, ghovshaw jir ni yawawq nya arlawq. Heudmq nar khanqgmr pawnae boftaq mae aqyuif aqnyir deuq-a. Arlawq khanqgmr aernar beu ghawqmya ghaq uiqle-awr nae yaerbof laftsaq nga lawr arlawq. Ghawqmya ghaq haeq laer noeqtaq noeqluf-eu jeq-a le. Ngaq-euq nuinoeq aer ma lawr heubeu arlawq. Khanqgmr sanqbof teu-aq, saqlaq lor ardzae-euq sanqbof beu le laer lawr. Heulof noeq-eu jeq-a le. Arlawq, ngar haeq laer aermawf nya arlawq. Ngar saqlaq lor ardzae naeq-aer gar mr mirnae aqyawf-anr bafhu gar dur ler-eu paq lawr. Aerkhawf ni-aq dawrcoeni ngaq-euq ประสบการณ์ nae aer-eu nar aer ma aqyuif aqnyir deuq-a. Heu khanqgmr pardmq khawf ngeur arlawq nar, yaerbof pawnae laer lavtsaq taq-euq teu, yaerbof lavtsaq-eu laer nymq-mr bi aer-eu deuq janrluf-eu teu lawr. Tsawrhaq arghaq-anr lavtsaq-eu maqngeur nga aqyuif aqnyir deuq-a arlawq. Khoerdmq heudmq-anr ghoe taq-awr lavtsaq-eu jir maqngeur nga. Arlawq, dawq teu yawqghaq navluf zmq-eu khoer, yawluiv luiv laer aqkaq dawq jir tsaqler ni gharduq aqjox-aer janrpaq nga laer khoer lavtsaq luf nga. Arlawq ba, Heqbyaer dawq-anr dawqpaeq taqtaq-awr nae lawr aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, teumirnae aqduimaf-anr ghaq bifmawf mir-a. Arlawq ghaq bifmawf mir-a. Yawjeq lawr nuidzer dzer laer yawdzer dzer laer pan-awr nae arlawq, aqkaq sanqbof yawshuif heu jir ni dzawgeuf-awq laer lawr arlawq. Yawoer deuq khawf siqnya-awr yawshuif deuq khawf siqnya-awr, guinya nar ngar dzaeq par muiqdzaeq nga khoer arlawq. Ghawqmya ghaq aqkaq sanqbof yawshuif teu-aq maqgui nya nya ler laer aer-a. Ngaq gharduq nar yawshuif, nawr yawshuif janrdov nar-awq janrdov-awq-a ngar dzaw ma laer heulof-aer noeqtaq mir-a arlawq ngaq-a arlawq. Teumirnae ghaq bif ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Aqyaer huiq-eu heu hmq lawr, ardanqbae sanqbof pardmq heu hmq aqduimaf pov zeur-awr nae arlawq, guinya mae laer heulof-aer naeq ma lawr. Yaerdawq khawf nymr bae-awq ni jav mae de arlawq heu, arlawq 20 baf, 20 baf taef aqyuif aqnyir deuq-a. Arlawq 20 baf nar, pardmq yawqjeq yawq yaerdawq khawf nymr jav-eu zeur le nar arlawq, 10 dmq nae laftav paw zeur nar heu tiqdmq taef-aer naeq ma laer heulof-aer aertaq mae arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq-eu jeq pyeuf ma de arlawq aqyuif aqnyir deuq. Nar nymrcif aryamq lafkhoer arlawq, aqduimaf aqmyan myan jav-awr lof-aer dawqcar khawf jav sarkir khawf jav nga aqyuif aqnyir deuq-a. Nymrcif-eu garkawv uqdzan nar, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer aertaq nga. Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer aertaq-euq arlawq. Uqdzan heugar nae aqyuif aqnyir deuq-aq ngaq-anr yaerbof ardeuv tiqdeuv-anr noeqmawr lar nya. Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer aer-eu heugar arlawq, Yorhaq deuvma 15 arlawq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer aertaq nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr-awq. Ngar khawf nawmaf-euq lafkhoer jawr ma. Cirni nizaq-aq, cirni nima-anr maqtsoftsaf nar, aqyawf yawf arsiq maqsiq le nya-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-euq lafkhoer maqjawr nar, arsiq maqsiq le nya-a laer aertaq nga. Arlawq, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni jawr-eu tsawrhaq arlawq, Jaceuq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 3 lafkhoer khawf aertaq-a. Arlawq, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni jawr-eu tsawrhaq-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer kur nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Arlawq, aqduimaf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf dzaw kar-eu. Arlawq, heugar Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 4 lafkhoer aertaq mir-a lawr. Nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr-awq laer aertaq mir-a lawr. Heugar lawr, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awq. Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawr-awq. Arlawq, Miqyaer khawf ni aqduimaf-euq dawqpae taeqni jawr ma laer lawr. Arlawq, nar Jaceuq deuvma 1 lafkhoer khawf ni aertaq-euq lof-aer, arlawq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, arlawq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq jov-aer nga aernar, tsawrcawv nae maeqbawq bif gar maqcan tae-aer yaerbof yaerdawq-anr yawqjawr navluf dzardziv dziv-eu lafkhoer guiqlanq za-eu tsawrhaq pyeuf-eu. Arlawq, teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf-anr ghaq bifmawf mir-a. Arlawq, nymrcif aqli sor arlawq, yaerbof dzawzaq pyeuf-a. Aqyawf 3 khof dzaw jir-awr gar gar mr dzaw dzaw luf-eu arlawq, 1 khof mrbyan laf-iq mae. Arlawq, haeq aqyawf khawf ni-aq heu uqdzan hmq taq-awr nae aqduimaf-anr ghaq biflar ma jer arlawq. Aerkhawf ni-aq ghaq bif gar maqle ur-eu khoer aqduimaf dawqcar narhaq-eu jav ma lawr, myanmyan lof-aer arlawq, aqyuif aqnyir deuq hawr-eu sarkir kamq-eu khawf ni-aq jav ma lawr arlawq. Dawqcar nar nawr ngaq-anr gheu tur-awr laer-eu dawqcar heu bymr nga arlawq, dawqtsuif zawr muiq mae arlawq. Nar sarkir kamq-eu nar yaerbof dzawzaq arpaq arlawq, arpaq aqsurghaq nga aernar, nymrcif maeqlar-eu arsor-euq aqnyir arpaq arlawq. Aqyawfnyaf ardov ghaq dzawjir nar aqnyir ghaq jir ni dzawjir laf mae arlawq. Aqyawfnyaf aqnyir maernmr luf zir damq-awr Miqyaer gar mr-eu laer arlawq, haeq gar yaerbof dzawjir-euq arlawq, yaerbof dzawluf-eu arlawq, ardov ghaq nar dzawjir laf-awr aqnyir ghaq nar khawf ni-aq 3 khof-anr davlar-iq mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or arlawq, aqduimaf dawqcar narhaq gar le ur kar-eu arlawq, nawr ngaq-anr gheu tur-awr laer aer-eu dawqcar narhaq-ir ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq-aq. Ngar ghaq baw-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae guvluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhaer ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Ngar ghaq bav-awr nuima ghawqshaq-aer ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae guvluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le-eu gardawq, ngar nawq-anr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhaer ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhaer ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr gawrjawr-anr bi yawf naeqlaf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr lavshar-eu irluf-anr maqguv. Ghaqkhaer ma, nawr ngaq-euq dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Nawr ngaq-anr gheurtur-awr yawqgov-anr bi yawf laf-eu mae. Yawqghaq navluf yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar arpaq laer kur-awr nae, arjeuq arca nar khawf bi yir-eu arlawr. Ngar iqnan Miqyaer nae ngaq-anr kur-awr nae yaerbof jawrle garkawv nae sarkir kamq lar ma arlawr. Dzeurlaf ngae ngar khawfni yaqguq nuideuq hawr nuideuq taf-aer ngar khawfni maqbeugar arlawr. Pyurshuir pov bawdzer ngar yawduima laejae arlawr. Pyurshuir pov ngae tiqjawr ngaq-anr baenae laqkhaq caer-awr nae nuishar of-eu teu ngaq-euq daefzir khoertav maqjav arlawr. Ngar pyurshuir ngaeq-aer laejae ngaeq-aer laejae-aer pov nar laqkhaq caer jeq khawf byov-ir-a arlawr. Nar jawrjawr ir nar, ngaq-anr baenae tersar tiqsar yawqjawr navluf gaqlar, yaerbof dzaw le laer gaq-eu yaerbof dzaw laer tersar tersar ngaq maeqnan caw tae ghardur-awr lawr. Khoernav maqtser, ngaq-euq duq lafkhoer baenae tersar tersar yawqjawr navluf manr-awr nae bi gaq naeqlaf ghardur-awr lawr. Nar ngar maqjawr taeq coer ni ngar noeqtsaev-awr nae ngar yaerbof dzaw le ma-awr lawr. Yaerbof dzaw le ngae tiqjawr, ngaq baenae laqkhaq awq caer nya lar, nuishar of-eu jeq khawfni ya-awr lawr. Khoernav maqtser-aq yawfjir baenae gaq jeq khawfni ngaq baenae bifnaeq nya lar nya. Tiqmirnae, ghaq bif mawf-eu jeq-aq, Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 33 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf Miqyaer uvlanr-awr nae aqyawf-euq nuima tsaq-awr dawr jeq baenae jeqhu pov laer nuijeq dawqtawvluf aqyawf bifnaeq ma laer aertaq-euq mae-awr lawr. Tiqmirnae Miqyaer uvlanr jeq baenae jeqhu pov-awq de. Yaerbof dzaw le-awq laer khawfni kurcawq ma. Guiqlanq huiqma. Yawmuiq mya. Guiqlanq huiqmya-awr lawr. Heujeq sarkir ya narhaq-eu khawf ngeur, dawqcar ya narhaq-eu khawf ngeur-awr lawr. Dawqcar bymr nawr ngaq-anr gheu tor aer-eu heu, aqduimaf ghaq baq-awr jawr ngae tiqjawr-awr lawr. Aqjox janrpaq ngaq heu, heu heu laer maqsiq larni-awr lawr, jawrluf ngae, Miqyaer aqduimaf jawrgar oe-awr aqduimaf-anr gheu tur naeqlaf-eu-awr lawr. Gawqjawq-eu khoertav bi yawf-eu gardzaq garkawv khoertav aqduimaf-anr yawf nyani Miqyaer cawba naeqlaf-euq-awr lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aqyuif nyir deuq-awr lawr. Nar aqnyir arpaq jir ni-awr lawr, aqyawf-euq sarkir zawr muiq mir-a-awr lawr. Aqyawf-euq daefzir teu mrjeq sarkawv yawmuiq pyur pov za nga laer-aq nuisar maqof-eu baqda mirnae-awr lawr, Miqyaer tersar narhaq-awr aqyawf yaerbof dzaw le-euq jeq pyeuf-eu-awr lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq aryamq maqbi smr-ir gharduq, aqduimaf aqnyir arsor nae-awr lawr ghaq bifnaeq laf gar-anr narhaq kar-eu-awr lawr. Miqyaer nae dawqpae taeqni cawqcawq-eu garkawv-anr nae-awr lawr. Aqnyir arsor de. Aqjox ghae nya, yawjuq juq mir-a laq? Yawjuq juq mir-a laq? Lawr, lawr. Tov lof-aer OK ka, hae nymr nar aqnyir sor bae aryamq bif ma de-awr lawr. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de-awr lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, aqli sor laer kur ma lawr. Nar, arjeuq arca nar uiqyuv guq ma-awr lawr. Ngar iqbax sarpyaeq ma de. Aqnymr nar ngar tiq ghaq dawr jawr mirnae maeqtsanq laeq ma de-awr lawr. Irkanr dawr nae hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav khawfni Miqyaer-euq lafkhoer guiqlanq zaluf laer guiqlanq bif ma-awr lawr. Dawq ngaeqghae naeq ma de-awr lawr. Nar gar yawmyaq ghaq lar-anr taq nga-awr lawr. Ngamaf kaq jawr tsawrhaq ni lar-anr taq nga dawqcawq puq ma-awr lawr yawqghaq navluf de. Jawrshar dov mya lor laer khawfni bof lef nya taef-awr lawr. Nar ngaq ha yaerdawq khawqnymr jawr baw jawr nae hawluf yawqghaq navluf khoertav khawfni dawqcawq puq ma de-awr lawr. Nar guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq khawfni aqnymr nae bof-anr lef nya mae-awr lawr. Kharnav tiqkawv lof dzawgeuf-awr nae ghaq yurgeuf ghaq nar ngar guiqlanq sharcaw ma de-awr lawr. Nar irkanr jawr nae hawluf deuq baenae yawmuiq nar khawfni sarcaf ghae-awq laer khawfni ghaq bifnaeq ma-awr lawr. Jeq mir ngar nar heulof-aer mr-eu heu-aq, Miqyaer-euq gharduq mr jeq pyeuf mae-awr lawr. Teumirnae haigar nymr nar heuka yawmyaq jeq javlar-eu mirnae aqdui ha yawmyaq jeq mrnya sharnya lar nga-awr lawr nar, teumirnae yawqghaq navluf baenae mrjawr laer khawfni ghaq bif ma-awr lawr. Yawduir mar muiq tiqjeq pyeuf mya de. Nar aqnymr cif nar pardmq haeq heudmq nae tiqkawv laer dzawgeuf lar ma-awr lawr. Aqyawf-euq tsawrmyanr nar yaerdawq kawq-eu tif laer nga-awr lawr. Pardmq heudmq lafkhoer dawqtawvluf 200 kawv anr-awr lawr. Heu nar aqda saqlaq lof arjeq nae yurdov taq-euq guiqlanq dawqmaeq-eu mawrkawr gharduq anr-awr lawr. Nar nymrcif nar heutuq lafkhoer nae garkawv 21 kawv tiqkawv lafkhoer tiqkawv laer dzawgeuf lar ma-awr lawr. Aqyawf garkawv uqdzan nga laer nar, aqjeq laer nga laer nar, Miqyaer nae-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer mae-awr lawr. Aqshoe sarkir kamq-eu ngaq nyir arpaq ma-awr lawr. Aqyawf yaerbof dzawle ngae ngaq nae tiqkawv lof dzawle mae-awr lawr. Aqyawf noeqcaev-awr nae dzawle ngae tiqjawr aqyawf pyurshuir pov-aer ma laer irdov-aq nar, nyiq pov tiqpov aqyawf par irdov-aer nar pyurshuir pov-aer ma laer irdov nar, aqyawf ngaq baenae lar lar aer lar-awr lawr. Ngaq baenae aernaeq lar ngar nar aqyawf ardov pyeuf mirnae lawr. Pyurshuir pov-aq laqkhaq caer jeq maqngeur nya dov laer heulof aer lar-awr lawr. Nar nar teumirnae ngar khawfni ghaq bifnaeq nar khoernav taef maqngeur. Ngaq paeq-eu saqlaq ma hawr nae saqlaq aqjeur bae khawfni guiqlanq huiqma-awr lawr. Aqyawf paeq yawqjir nae iqnan ngaq ha gharduq yajawr le ma-awr lawr. Aqyawfnyaf khawfni nganyaf baenae ghaq bifnaeq bifnaeq-aer yaerbof bi dzawle mae arlawr. Nar, teumirnae aqyawf Miqyaer baenae povduq ngae tiqjawr, heumyav laqkhaq caer-eu jeq laer aqyawf lafkhoer siqduq ler mae arlawr. Teumirnae aqyawf nyiq pov tiqpov of khof le-awr nae yaerbof dzawle mae. Nymr nar, nyiq pov tiqpov baenae dzawluf mae arlawr. Nar, nymrcif garkawv nar, Miqyaer nae-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer garkawv uqdzan heulof mae arlawr. Aqdui ha dzawgeuf gar maqle-anr siq khoer ngar Miqyaer-euq dawqcar tiqbymr car nae bi narhaq mawf nya arlawr. Dawqcar-eu bymr nar, yawduir mar muiq-eu dawqcar tiqbymr pyeuf mae arlawr. Dawqpae jawr mawf nya laer car nae bi narhaq mawf mya arlawr. Yawqghaq navluf-aer bi car jawr mawf mya arlawr. Dawqpae jawr mawf nya. Ngaq taqbyaer dzae laf. Yawqjeq nar ngar paer kar ya ma. Ngar nawr cawqcawq mawr ni. Dawqpae jawr mawf nya. Nawq taef ngar mawf. Teu tiqjeq nawr maqkeuv. Nuima sarni ngaeqghae mae. Dawqpae jawr mawf nya, ngar sheuqkhof naeq lar. Nawmaf ngar mawf, nawmaf ngar mawf luf-eu ghaq, nawmaf ngar mawf. Ngaq nae jawr bisiq lar, nawmaf ngar mawf. Nawmaf ngar mawf luf-eu ghaq, nawmaf ngar mawf. Ngaq nae jawr bisiq lar, ngaq nae jawr bisiq lar. Yawqghaq navluf-aer nae kurcawq ma de, dawqshar-eu bymr yawmuiq mya lor laer khawfni bof lef nya mae de arlawr. Aqgar aryuif pir-aer nar nya, saqlaqma pir-aer nar, tersar yawduir mar gaqmuiq lar nya jeq arlawr, guiqlanq huiqma de. Nar, aryamq maqbi smq-ir-eu gharduq aqdui ha dzawgeuf gar tiqkawv lof-aer le-anr kar-eu arlawr. Miqyaer nae-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer aer ngae tiqjawr yaerbof ardeuv tiqdeuv yawma ma laer mawrlar mae arlawr. Aqjeq nga laer nar, Lormav deuvma ngaq deuvzaq tser lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Miqyaer-anr meur-eu tsawrhaq pyeufluf ngae nae, aqyawf-euq zaqyo shirdan-euq mirnae Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-euq ma. Khoernav maqtser tsaqler dzoerler ghaq-euq nar, Kali daefluf-eu mirnae, aqdui-anr aqdir kakhof naeqlaf taef-a laer heulof-aer aertaq-euq mae arlawr. Teumirnae yaerbof heudeuq lafkhoer hawngae tiqjawr Miqyaer aqdui ha baenae iqbaxzaq pyeufluf ngae nae gaqluf nga laer heulof-aer byacaevni aernaeq laf mya arlawr. Aqdui ha Kalizaq ngeur jaeq yaerbof yaerdawq-anr guihaw ngae tiqjawr yawmyaq jeq Miqyaer aqdui ha baenae aernaeq mawf mae arlawr. Jawqlawr jawrlawr jav jeq khawfni aqdui ha baenae aernaeq mawf mae. Aerkhawfni aqdui yaerbof baenae Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer povtser-awr nae guihaw ngae tiqjawr par maqdzaeq lar mae arlawr. Teumirnae yaerbof heudeuq nar, aqdui ha baenae iqbaxzaq pyeufluf ngae nae gaq ma laer Miqyaer aqdui ha bae bisiq duq mawf mya arlawr. Nar heunav maqtser tiqgar baenae byacaevni mawrlar-eu nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav bi tafsaef ler ngae tiqjawr, aqyawf baenae tafsaef-euq khoerdeuq baenae Aqda Miqyaer baenae guiqlanq sharnaeq maeq lawr. Aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae mr-eu maqngeur-a laer heulof-aer aernaeq mae arlawr. Aqyawfmaf baenae iqbax pyaeqnaeq-awq laer heulof-aer aernaeq-a. Nar teumirnae aqdui ha baenae heunavni gaqnaeq laf gar hawsher aqyuif aqnyir-awq. Aqdui ha Miqyaer baenae gaq-eu teu ngar dzaeq arnavni par tsaq paq par ghae nga. Aqyawf aqdui ha baenae arnavni gaq-eu nga laer aernar, gaqsaef lef-eu mae arlawr. Lafyaq khoertav deuha gharduq shirdan le-awr nae aqyawf-euq mawrdo yabyov-ir mae arlawr. Aerlawr khawfni aqyawf ghofdaef lar-awr nae iqnan keuvni aqdui naeq-aer jawrluf mae arlawr. Teumirnae aqdui aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr gharduq noeqmuiq-awr nae aqyawf-euq gharduq daefkar-eu laer kur cawq ma arlawr. Aqyawf aqdui ha gaqnaeq laf-eu lof-aer aqdui ha khawfni aqyawf naeq-aer jawr-awr nae aqyawf baenae ghoe lafkhoer daefkar-eu laer heulof-aer kur cawq ma arlawr. Nar, aqyuif aqnyir gar jawr nae hawluf-eu deuq baenae sar ma arlawr. Hawjeq yaerbof ardeuv Miqyaer nae gaqnaeq laf-eu, aqdui ha baenae jeqhu gaqnaeq laf-eu, yawqha baenae ghaq yalar-eu khoer aqgeu deuv javle laer gar teu bofdav le arlawr. Kharnawr ngar parhaw nae par ngaeqkhof lef ma arlawr. Nar, haeqgar par ir ma de arlawr, par ir caf ghae ma. Miqyaer nae-aer dawqpae taeq ni cawqcawq-eu laer aer ngae tiqjawr, bisiq nya mawf nya arlawr. Miqyaer-aq aqdui-euq gharduq aqjeq jeq pyeuf nga laer lawr. Miqyaer aqdui-euq gharduq ghawqmya jeq pyeuf-eu mae laer heulof-aer nga. Tiqpov siq de arlawr. Miqyaer aqdui-euq gharduq ghawqmya jeq pyeufnaeq laf-eu mae laer heulof-aer mae arlawr. Nar, aqjeq jeq nga laer nar, ngaq jeq jav nga. Heumyav maqtser jav mae arlawr. Aerkhawf ni yawma mar laer ghae jeq taef haer laf maqlawr. Ardanq bae jeq nar, bae-awr nae bosav-euq-aq, aqdui-anr bae-awr nae bosav luf-eu ghaq, boeqboeq lolo uqmir narma bala dawqtawvluf bae-awr nae aqyawf bosav luf-eu ghaq arlawr. Aqyawf-aq bae-awr nae caevbyov-eu maqnga, bae-awr nae maqhawsav maqnga arlawr. Bae-awr nae iqnan keuvni aqyawf nae bae-eu jeq bae nae hawsav luf-eu yawjeq majeq aer ngae tiqjawr, aqdui bae lawr. Aqdui bae bae nar aqyawf byaerdzae nae maqcan-aq arlawr. Aqdui bae ghaq aqyawf aqdui-anr bae bae ghaq-eu nar, aqdui nae-aer cawqcawq mawf mae arlawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, Miqyaer hawr-eu Sanqpaq pyeuf mae arlawr. Miqyaer hawr-eu Sanqpaq pyeuf mae. Aqyawf iqnan keuvni daefluf-awr nae, nuirmanq khoertav nuir-awr nae yawshaef byan lafkhoer jawrluf mae arlawr. Smr jeq tiqjeq, yarkhaq dar-eu ghaq, aqdui-anr yarkhaq dar-eu ghaq, yawmuiq yawdoer bae nae yarkhaq dar-eu ghaq arlawr. Nar, oeq jeq tiqjeq nga laer nar, kakhof-eu ghaq, heu nar yawqghaq navluf siqnya mae arlawr. Hmq-aq nar, Yorhaq deuvma 3:26 lafkhoer khawf ni aertaq mae lawr. Yaqyo Yeqsur bae nae kharjan-eu tsawrhaq uqmaq maqbyav yarzir yadaef mae laer lawr. Teumirnae aqyawf kakhof ghaq pyeuf mae yanyir-awr lawr. Nar, ngaq jeq tiqjeq nga laer nar, aqda pyeufnaeq laf-eu, aqdui-euq aqda, aqdui aqda jov-aer pyeuf nar, aqdui ha aqda gharduq jawr nga lawr, aqdui ha bawnaeq laf ghaq laer par ngaeq lar nar, heu-aq nar, Aqda Miqyaer nae aqdui ha bae bae-awr nae bi hawsav naeqlaf ghaq pyeuf taef arlawr. Marmar dir aqdui ha bae nae bae-euq ghaq, aqdui ha aqma-euq uqma lafkhoer nae maqdov le ngae nae aqdui bae nae tsaqtsov taq-euq ghaq marmar dir nar, Aqda Miqyaer mae arlawr. Teumirnae aqyawf bae nae aqda laer kurtsaq mae arlawr. Aqdui Miqyaer aqdui-euq gharduq ghawqmya jeq pyeufnaeq laf-euq mae laer, yaerbof ardeuv tiqsanr tiqsanr-aer hawhaw irkaq ma arlawr. Aqshoe-aer lof-aer, aqdui bae nae yawmyaq jeq pyeufnaeq laf-eu, ardanq bae jeq nar, bae-awr nae bosav-euq ghaq lawr. Bae-awr nae bosav-euq ghaq lawr. Jaceuq 95 deuvzaq 6 lafkhoer heulof-aer taq mae. Lar-awq, aqdui awbyav-awr uqduq tanq kar-eu, aqdui-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu Yahweh Miqyaer-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq kar-eu laer heulof-aer byacaevni yaerbof lafkhoer aertaq mae arlawr. Aqyawf-aq, aqdui-anr bae-euq ghaq pyeuf mae laer heulof-aer yaerbof lafkhoer gui ngae tiqjawr byacaevni mawrlar nya lawr. Teumirnae aqdui-anr baenaeq laf mirnae yaerbof-eu tsanr nar aqyawf bae nae pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae jaceuq kar-eu laer heulof-aer nga arlawr. Aqyawf bae nae ciqhuiq ciqmanr kar-eu laer lawr. Teumirnae Miqyaer-aq, aqdui ha bae nae baenaeq laf-eu aqgeu tupaq mawrlar nga siq aernar, byacaevni mawrlar tiqgar nar, ardanq bae sanqbof bae nae mawrlar mae lawr. Aqdaq irbav hawr aqyawf bae ngae tiqjawr, aqyawf nae cawq bi cawq-eu laer baenaeq laf mae arlawr. Miqyaer-aq, bae-awr nae caevbyov ghae maqnga. Aqyawf bae-awr nae hawsav-awr nae bae-eu bae saq-eu ghaq dzeur taf nar, cawq par cawq mawf nga siq, heu mq-a zanqler paq-eu aqyuif aqnyir deuq-anr bi sharnoeq, iqbax sarpyaeq ma arlawr. Aqyuif aqnyir deuq bae nae bi sharnoeq caw mawf mya. Aqjeq mirnae Miqyaer aqdui ha bae nae bae-awr nae maqcaev byov nga. Aqjeq mirnae bae ghaq nar aqdui ha maqbyaerdzae nga laer lawr. Aqjeq mirnae bae ghaq nar aqdui ha nae cawqcawq mawf nga laer lawr. Yawduima zanqler paq ghae-a arlawr. Yawmuiq sharnoeq le nar de. Aerkhawf ni, yaerbof heudeuq bae nae haw ngae tiqjawr byacaevni mawrlar mae. Aqyawf bae nae ciqhuiq ciqmanr-eu laer lawr, cawq bi cawq-eu aqyawf bae nae bi jaceuq-eu laer aqdui bae nae baenaeq laf mae arlawr. Maqngeur nar khawf ni aqyuif aqnyir deuq yawqjeq-awq ghaq yalar nya laf maqngeur nar ni, ngaq nae aer-eu navmaqtser nawq ha nae uvshaw laer tiqpov bofdav laf nya mae de arlawr. Aqdui iqnymrcif tiqkawv lof-aer jawrjawr ir ka ma arlawr. Dawq arcir ngaeqkawr nar khawf ni, ngaeqmyaq nar khawf ni, aernaeq laf nya mae de arlawr. Dawq arcir ngaeqkawr nya arlawr, nuiduq dzuq nya. Heu nar nuima lafkhoer nae aer ma lawr. Aryamq maqbi smq gharduq nyiq jeq tiqjeq birkaq ma arlawr. Miqyaer aqdui-anr baenae ghawqmya jeq bifnaeq laf-eu mae laer aer ngae tiqjawr, nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, Miqyaer maqngeur nar khawfni Sanqpaq bifnaeq laf-eu mae. Haer aqdui-anr Miqyaer parpyeuf-a nar, aqjeq mirnae Sanqpaq parpyeuf laf aer nar, yaerbof yaerdawq aertaq-euq Yorhaq deuvma 13 deuvzaq 13 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf ngaq-anr saqlaq hawr-eu Sanqpaq laer kurluf-eu mae. Nawmaf kur-eu ghaq tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq nawmaf kur-eu lof-aer ngeur-eu ma. Yaerbof heu tsanr nar, aqgeu tu-anr nga laer nar, Yorhaq sanqbof lafkhoer anrlof mae arlawr. Heu nar, garkawv heukawv nar, zaqlanr deuq nae Sanqpaq Yeqsur baenae kur-euq nga. Nar teumirnae Sanqpaq-or, maqngeur nar khawfni saqlaq-or laer kur-eu heu, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf baenae aerkhof naeq-euq mae arlawr. Nawr-aq ngaq baenae, nawmaf ngaq baenae Sanqpaq laer kur-eu tsaq mae laer lawr. Aqjeq mir nga aernar, ngar-aq nawmaf nae kur-eu lof-aer ngeur ma, aqdui ngeur ma laer lawr. Heulof-aer byacaevni aernaeq laf-euq mae. Nar teumirnae Miqyaer aqdui-euq gharduq yawmyaq jeq pyeufnaeq laf arlawr. Ardanq bae jeq nar, bae-awr nae bosav-euq ghaq. Nyiq jeq tiqjeq nar, Miqyaer hawr-eu Sanqpaq arlawr. Iqnan keuvni aqdui ha jaceuq luf ma lawr. Miqyaer bae car-awr nae jaceuq luf-eu, guiqlanq sharluf-eu teu khawfni dawqtawvluf, teudeuq dawqtawvluf khawfni, Miqyaer aqyawf Sanqpaq pyeuf baqda mirnae aqdui ha mrluf sharluf ma lawr, aqyuif aqnyir lawr. Nar smr jeq tiqjeq bae irka ma. Smr jeq tiqjeq nar, yarkhaq dar-eu ghaq laer nga. Yarkhaq dar-eu ghaq laer nar, aqjeq jeq nyiq mawr lar nya laer khawfni bof lef nya mae arlawr. Yarkhaq dar-eu ghaq pyeufnaeq laf nga. Panmaeq sanqbof lafkhoer khawfni yawmyaq gar anr lawr, yaerbof yaerdawq lafkhoer lawr. Aqyawf-aq arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer, nuirmanq maeqshi nuir-awr nae tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yarkhaq dar ma laer lawr. Siqbui lanrmanr ya ir nga laq, maqngeur nar mq khoertav yale-eu lar laf laer, aqyawf yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf mae arlawr. Teumirnae iqnan aqdui buq ir dzeur-euq ma. Miqyaer nae yarkhaq bi dar-eu nae buq ir dzeur ma arlawr. Yarkhaq dar-eu laer aer-aq, siqbui lanrma baenae ya ir nga laq, mq khoertav yale nga laq laer heugar heutu nae aqdui-a buq ir dzeur ma lawr. Aqjeq mir nga aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali baenae jan-eu tsawrhaq aqyawf aer-eu, Aqda jawrgar lekeuv nya mae laer heulof-aer aertaq arlawr. Aqyawf-aq garma khoerkhanr pyeuf ma jer. Aqyawf baenae kharjan-eu tsawrhaq Aqda jawrgar lekeuv nya mae laer heulof-aer aertaq. Aqyawf baenae maqghoe-awr nae maqjan-eu aqgeu aqmaqkaq, Aqda Miqyaer-anr baenae maqya mawr-a. Mq khoertav khawfni maqya le arlawr. Nar teumirnae ghawqshar shaq ghae-a, Sanqpaq Yeqsur baenae maqsiq nya nar lawr. Nar teumirnae Miqyaer-aq aqdui ha gharduq yarkhaq dar-eu ghaq pyeufnaeq laf mae arlawr. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 31 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nae aryaq biftaq-euq ghaq-anr ghoe-awr mirtsaqzaq-anr tsaq-awr dawr-eu lafkhoer, aqyawf yarkhaq dar-eu laer nanpar partaq-euq mae. Aqyawf-anr shir-euq gar nae bighawf daeflar-euq gar ghoe-awr, Miqyaer nae khoerghaq-anr aryaq biftaq-euq mae laer, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr yawduq baw-eu jeq bifnaeq-eu mae laer heulof-aer taq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur baenae aergeuf mawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui ha gharduq yawmya jeq pyeufnaeq laf. Aqyawf mq khoertav jawr ngae, shuir-euq paerkhanq dur-awr, shuir-euq uqkhov khov-awr nae aqyawf yawduir ma-aer yawshaef khanqsaer byan lafkhoer sharsuq ni sarlaev ni jawr-eu Miqyaer mae arlawr. Aerkhawf ni aqyawf aqdui ha gharduq oekaq-awr nae kamq shir le mae. Aqyawf khoerdeuq dawqtawvluf byaerdzae yaf mae arlawr. Nar aqyawf kamq shir le-awr nae aqdui ha gharduq zeur khof le dzeur-eu nar, aqyawf lmqbymr bae nae smq nan smq mir nar, ghofdaef lar-awr nae iqnan aqyawf daefluf mae arlawr. Teumirnae aqyawf paraer-eu, arsaq saq-eu arnan aryamq paelar-euq mae laer heulof-aer aer-a arlawr. Aqsurghaq maqjan-eu nar yarkhaq yabi dar mae laer lawr. Nar khoernan khoer arnan aryamq khoer aer-eu khoer tiqghaq maqsiq nya arlawr. Aqda Miqyaer tiqghaq taef siqnya mae. Teumirnae iqnan nawr ngar khawfni maqsiq nya, aqdui ngeur nan aqyawf oekaq-eu maqsiq laer maqsiq nya arlawr. Teumirnae yanr-eu lafkhoer, Miqyaer-anr jan lafkhoer yawdaef daef-eu maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, aqcawq hawgeuf dzawgeuf duq pyeuf nga laq laer haw-awr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqjox-aer aertaq-euq nga laer tiqkawv lof-aer pyaev tser lar-awr nae khoergawr lof-aer daefcaw-eu ghaq muiqdzaeq mae laer ngar ghaq bifnaeq ma arlawr. Ngar khawfni laejae luf ma arlawr. Yawmyaq pov Kalizaq geuf ma, Miqyaer-euq zaq ma laer khawfni mrlaeq lar mya nar mrlaeq lar mya. Aerkhawf mrlaeq lar-euq khoer Miqyaer maeqshi le-awr nae iqbax sarpyaeq ler ngae-aq, Miqyaer gawrtur jawr-awr nae aqdui ha baenae iqbax pyaeqnaeq laf mae arlawr. Miqyaer-aq aqdui ha baenae gaqdui dui-eu mae arlawr. Aqyawf gaqsaef lef-eu mae. Teumirnae aqyawf yarkhaq khoer maqdar mawf-eu mirnae aqdui ha baenae yaerbof yaerdawq byacaevni panmaeq naeqlaf-eu mae. Nawr aqjox yadaef-euq la? Maqngeur nar nawr mirtsaq khoertav jawr ngae, nawr ngar aqjox yacan la laer aqyawf garma toeqmaeq naeqlaf mae arlawr. Teumirnae Miqyaer aqdui gharduq yawmyaq jeq pyeufnaeq laf-eu, ghawqmya jeq pyeufnaeq laf laer aer-eu-aq, smr jeq tiqjeq nar, yarkhaq dar-eu ghaq pyeufnaeq laf-euq mae arlawr. Nar haigar maqir-anr siq khoer, comment nar jeq dui mawf nya arlawr. Dawqcawq puq ma arlawr, ngamaf saqlaqma khawfni hawluf nga. Yawmyaq khawfni yawmuiq mya laer aerlaf maeq aqshoe arlawr. Nar yawqghaq navluf baenae khawfni guiqlanq huiqluf laer dawq ngaeqghae naeq ma de arlawr. Nar yawmuiq mya laer nar khawfni sarcaf-aer nya mae arlawr. Nar aqnymr jeq-eu garkawv uqdzan nar, Miqyaer nae-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer heulof la arlawr. Nar par irka mar siq de. Oeq jeq tiqjeq baenae irka kar-euq arlawr. Oeq jeq tiqjeq nar kakhof-eu ghaq na aqyuif aqnyir-awr, aqdui-anr baenae kakhof naeqlaf-eu ghaq. Aqshoe-awq ni yawmyaq deuv ngaeqkeuv ghaq dur mya arlawr. Aerkhawfni Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 28 lafkhoer heulof-aer paraer taq siq. Khoeruqtaf, ngar aqyawfmaf-anr mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bif-awr, aqyawfmaf tiqjawr-iq maqya cawv-ir-a. Ngaq-euq aqlaf-anr nae tiqghaq-iq yawr khoerdeuq-anr maqdov dovlar nya laer heulof-aer taq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur nae kakhof le-euq tsawrhaq tiqghaq-iq maq lavcawv lar nya arlawr. Par lavcawv lar nya-aer khawfni, aqyawf-aq Miqyaer baenae siqduq taq-euq mirnae, Yeqsur Kali-anr zataq dzeur-eu mirnae aqyawf-aq ghaqler mae laer heulof-aer aertaq-euq yaerbof yaerdawq pyeuf nya arlawr. Nar teumirnae aqdui ha yaerbof yaerdawq haw ngae hawsher aqyuif aqnyir-awq. Tiqpov haw ngae tiqjawr Miqyaer aqdui ha baenae ghawqshaq arnavni gaqnaeq laf nga arlawr. Marmar dir nar aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuflar laer aer-eu tiqpawf-iq maqgeur-a arlawr. Siqbur lanma-anr ir-eu heu-aq yawdui maqgeur mae aqdui ha gharduq-aq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha jawflaf ni ghae-a Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer-aq shawrjaev ni aqyawf-euq lafkhoer yawjawf jeq tiqjeq maqkeuq-a arlawr. Arcuiv taer khawfni maqkeuq-a. Nar teumirnae yaerbof ardeuv heudeuv aer-eu arlawr, iqbax sarpyaeq ma de arlawr, dawq ngaeqkaq lar nya arcuiv ngaeqkawv mirnae. Yaerbof ardeuv gar haw ngae tiqjawr Miqyaer-aq Yeqsur Kali-aq kakhof-eu ghaq pyeuf nga laer heulof-aer byacaevni mawflar mae arlawr. Nar ภาษาไทย bawjir nae tiqdeuv laer par-anr nga siq arlawr. อิสยาห์ บทที่ 33 ข้อที่ 22 heulof-aer taq mae arlawr. เพราะว่าพระเยโฮวาห์ทรงเป็นผู้พิพากษาของเรา พระเยโฮวาห์ทรงเป็นผู้ทรงตั้งพระราชบัญญัติให้เรา พระเยโฮวาห์ทรงเป็นบรมมหากษัตริย์ของเรา พระองค์จะทรงช่วยเราให้รอด laer heulof-aer mae arlawr. Miqyaer-aq aqdui baenae kakhof-eu ghaq, Miqyaer aqdui ha baenae bibuq ir ghaq pyeuf mae laer heulof-aer aer-eu yaerbof yaerdeuv, yaerbof ardeuv nya lawr arlawr. Nar teumirnae yaerbof ardeuv gar haw ngae tiqjawr aqdui ha ghaq yawdui ma zalar nya arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-aq aqyawf aqdui ha baenae ghawqshaq gaq mirnae yaerbof teu, yaerbof yaerdawq teu byacaevni aqdui ha baenae iqnan keuvni javluf mae arlawr. Aqdui ha guiqlanq mya laf laer aqdui ha nae par ir nga siq lawr. Nar teumirnae ghaq bifnaeq mawf nya. Aqdui ha Miqyaer-euq zaqma laer aernar, yaerbof yaerdawq heu maqsiq nya taq nar ghawqcawv cawv-aer mae arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer lar-eu naef saqdaq aqdui ha gharduq yawqjawr navluf lavcawv-eu laer dawqluf-a arlawr. Aqyawf-aq Miqyaer baenae byae duidui-awr nae Miqyaer bae maqzaq ler-eu baqda mirnae, Miqyaer-anr maq lavcawv nya aqyawf. Arnavni par byae-awr nae arnavni maqzaq ler lawr khawfni Miqyaer-aq baoq khav Miqyaer mirnae lawr. Teumirnae aqyawf Miqyaer nae baetaq-euq jeq baenae, Miqyaer gaq-eu jeq baenae aqyawf lavcawv lar-eu laer aqyawf dawqluf-a arlawr. Aqyawf yawqnan navluf tiqjeq maqmr maqsar ni Miqyaer gaq jeq baenae lavcawv-eu laer heulof taer dawqluf mae aqyawf arlawr. Nar teumirnae aqdui ha yaerbof yaerdawq maqghovshaw taq-euq nar, maqgui anr taq-euq lawr nar aqyuif aqnyir-awr, banq ir-eu yawdui ma awq arlawr. Par siqnya taq-euq lawr khawfni, haeq laer par aertaq yaerbof yaerdawq lafkhoer yawluf duidui lar laer aertaq arlawr. Hawrjeq naef saqdaq teu lawr, nawqjawv ni Miqyaer-euq zaqluf duidui lar nae aqdui ha baenae tiqjawr caevcaev nuinoeq khoer lavpar lar nae gheu pyawv ir laer heulof-aer taq arlawr. Teu mirnae aqdui ha yaerbof yaerdawq teu marmar dir nuima lafkhoer baenae maqbi panq ir-awr nae maqbi noeq ir taq lawr nar, siqnya ma laer par aer lawr khawfni, par coq ir nya mirsiq. Aer lawr khawfni, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq baenae parya ghoe mae aqdui ha. Armyaf pov par coq ir khawfni arlawr, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq siqpov coq ir khawfni siqpov tuvlar mae laer heulof-aer yaerbof yaerdawq khawfni par aertaq mae. Nar teumirnae Miqyaer-aq aqdui ha baenae naef saqdaq nae aqjox yaghaq ler-a, aqjox yadawq-a, aqyawf baenae aqjox yangaeq khof la laer byacaevni aqdui ha baenae aernaeq jir taq-eu mae. Aqdui ha aqjeq yajanr loq nga laer nar, yaerbof pardmq khoer pan-awr nae gui-eu nar, daefcaw-eu mrcaw ghae-eu haeq heu nga. Heu mae arlawr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer gardanr cuqdzaeq dzaeq-eu, Pyurshuir myawqganq armyav par jav lawr khawf ni marmar der nuisar za mae laq aernar, tiqkhaeq larkhaeq-aq nuisar za mae arlawq. Aerlawr khawf ni mirtsaq khoertav nae povluf-eu smrmuiq smrbaw deuq maqaer, tsawrmawq mawq ir-eu deuq maqaer, zaqdeuq maqaer, tsawrkhav deuq maqaer, irsaq irtaw zaqdeuq maqaer, povluf-eu tiqjeq-aq, yawqghaq navluf heu tiq mae povluf mae arlawq. Nuisar, สันติสุขที่แท้จริง marmar der nuisar tmq bae nae povluf mae arlawq. Nar nuisar tmq nar aqgeu jeq nga laer nar, aqsur ghaq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-euq Miqyaer Sanqpaq pyeuf ghaq mae arlawq. Teumirnae Miqyaer mae nae siqnya-awr nae jan-eu ghaq aryaer huiqdui dui mae. Aqdui ha Kalizaq yadaef caw-eu, yamr caw-eu, yajanr yasar-eu jeq pyeuf mae arlawq. Nar aqcawq haw-anr laf ngae, aqdui ha-euq mawrdo arsaer heu byaq-eu maqngeur. Aerkhawf ni Miqyaer-euq saevdzeuf khoer aqcawq bimawr, Miqyaer-euq yawshaef khoer, Miqyaer-euq zaq nga laer lawr, Miqyaer myavpyawq narmaer biza ni aqdui ha yamr-eu heu-aq tsaq duidui mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-aq aqdui-euq gharduq kakhof-eu ghaq pyeuf mae. Kakhof naeqlaf-eu laer aer-aq yawmyaq jeq jav. Siqbuir lanma nae kakhof naeqlaf-eu ardanq bae jeq arlawr huiqdzaeq dzaeq-eu jeq. Nyiq jeq tiqjeq nar, nargawr maqaer, noeqshaq-eu jeq maqaer, aerma nar yawqha khanqlanr-eu jeq gardzaq garkawv yawmyaq jeq arlawr, Miqyaer-aq aqdui bae nae yawqjawr navluf kakhof naeqlaf-eu laer dawqluf-eu Miqyaer pyeuf mae. Nawr gardzaq garkawv tiqjeq tanqpuq lof le laq? Miqyaer bae nae jawrnaeq-awq arlawq. Miqyaer bae nae jawrnaeq gar taqguv. Miqyaer bae nae dawq ngaeqcawq gar taqguv. Nawr nawq-euq dawqpae jawr-eu cawq deuq maqngeur. Maqngeur nar khawf ni, yawqha paeq yawqjir bae nae maqaer naeq peuq-eu tiqjeq paq jav le laq? Nawr Miqyaer maeqshi le-awr nae aernaeq ler-awq arlawq. Miqyaer-aq nawq bae nae yawqjeq navluf narhaq naeqlaf-awr nae, nawq bae nae yawqjeq navluf cawba laer dawqluf mae, kakhof laer dawqluf mae arlawq. Teumirnae Miqyaer-aq yawduimaf muiq-eu Miqyaer-aq arlawq. Teumirnae ngaq jeq tiqjeq-anr pav irkhav kar-euq arlawq. Miqyaer-aq aqdui ha-euq gharduq aqjeq pyeufnaeq laf nga laer nar, aqda pyeufnaeq laf-eu arlawq. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 11 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq-iq tiqjawr-iq Miqyaer-anr maqmawr haw-aq jeq. Aqda-euq bawrkhanr-euq lafkhoer jawr-eu zaqyo tiq ghaq taef nae Miqyaer-euq garkawv cafgaq le-euq mae laer heulof-aer nga arlawq. Yaerbof heudeuv bae nae gui-awr ngae tiqjawr aqda laer anrnya lawr gharduq, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer bae nae maqmawr haw-aq jeq arlawq. Miqyaer teu nar, Aqda laer kur nga Sanqpaq Yeqsur aqyawf bae nae lawr. Nar aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur teu Miqyaer pyeuf gar nar, Miqyaer bae nae Aqda laer par kur la laer par zanqler mya lawr, taq zanqler arlawq. Smr tif Miqyaer-aq Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer-aq smr tif Miqyaer tiq ghaq taef mae arlawq. Tiq ghaq khawf ni smr ghaq arlawq. Miqyaer, Aqda Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur, Yawshawr Saflar laer smr ghaq tiqkawv lof-aer gu-awr nae gar mrluf mae arlawq. Yaerbof heu tsanr aertaq-euq nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq Aqda bae nae maqmawr haw-aq laer aer nga. Aermawf nar, Miqyaer bae nae maqmawr haw-aq laer aer geufmawf nga arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali tiq ghaq taef Aqda bae nae mawr haw mae laer heulof-aer aer nga. Nar teumirnae Miqyaer-aq Sanqpaq Yeqsur-euq Aqda taef maqngeur iqnan lawr. Iqnan nar nawq-euq Aqda geufmawf-a, ngaq-euq Aqda khawf ngeur mae arlawq. Mirtsaqzaq dawqtawvluf-eu Aqda, Yeqsur Kali-anr jan deuq-euq Aqda khawf ngeur, maqjan deuq-euq Aqda khawf ngeur arlawq. Nar parsar noeqcaw nar aqjeq mirnae-euq Miqyaer teu yawqghaq navluf gaq nga laer khawf ni parsar noeqcaw-aer nar khawf ni, noeqnoeq ir paq-aer mya lawr. Miqyaer-aq gaq-eu jeq teu maqbi pav arlawq. Ngaq bae taef ngaq 10% gaq-anr nae ngaq-euq aqnyir bae nae 100% gaq mae laer heulof maqbi pav. Miqyaer-aq gaq nar gaq, maqgaq-eu laer maqjav arlawq. Miqyaer-aq yawqghaq navluf bae nae diqdaeq ni gaq mae arlawq. Yawqghaq navluf 100% gaq mae de arlawq. Nawq-anr khawf ni gaq, ngaq-anr khawf ni gaq arlawq. Nar teumirnae Miqyaer-aq yawmyaq jeq aqdui ha gharduq pyeufnaeq laf-eu mae arlawq. Aqda Miqyaer pyeufnaeq laf-eu, aqdui ha-euq gharduq Aqda pyeufnaeq laf-eu lawr. Aqdui-euq gharduq, Aqda jawr nar beu aqdui ha gardzaq garkawv tiqjeq jav ngae, Aqda jawrgar caev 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 le nar, Aqda bae nae aernaeq ler nar, yawjeq majeq ngar ciqcaev ma arlawq. Ngaq garkawv lawr, ngar zaqyo jir-aer ngae, ngaq-euq cawqdeuq nae-euq gardzaq garkawv jav diq-eu cae lawr, yaq muiq nuir ghaq lawr lawr. Nar ngar noer ma arlawq. Noer nar ngaq da jawrgar caev caev le nar, ngaq da bae aernaeq ler nar, ngaq da aqyawf garkawv khoer lavtsaq naeqlaf mirnae, nar ngaq nar laqkhaq caer nya lawr. Ngaq da bae nae ya tsaf naeq ler ya jawrgaq ler mirnae lawr. Khoerlof durni, Miqyaer khawf ni iqnan aqdui ha bae nae khoerlof dawqluf mae. Gardzaq garkawv shawq naeq mawf-eu, aqdui ha gharduq aqmyanluf dawqpae taeq ni jawrnaeq mawf-eu, aqdui ha bae nae nuisar bifnaeq mawf-eu, guiqlanq bifnaeq mawf-eu arlawq. Nar aqdui ha bae nae nargawr lavsav taqnaeq mawf-eu, yawmyaq ghaq nymr aqgar hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq maqaer, noeqshaq-eu garkawv ghawqmya jeq jav mae laer ngar jan ma arlawq. Tiq ghaq tiqjir ja meuq nar tiqjir ja jav mae. Aerkhawf ni nawq-euq garkawv teu tiq ghaq-aer maqaer naeq peuq khawf ni, Miqyaer baenae cafgaq jawrgaq-awq, aqyawf baenae anaeq-awq arlawr. Miqyaer-aq, aqdui ha-anr baenae cawba naeq mawf mae arlawr. Aqmyanluf aqdui ha-euq aqda pyeuf-eu mae arlawr. Tiqnan aqdui ha gharduq nae shir-awr nae, mirtsaq heusiq-awr nae shir-awr nae, aqdui ha saflar ba Aqda Miqyaer nae tiqkawv lof-aer jawrle ma laer kurcawq ma de arlawr. Miqyaer lafkhoer jawr nar laqkhaq caer-eu jeq khawf jav mae arlawr. Nuisar mar dir nuisar lawr. Mirtsaqzaq-euq nuisar laer aer nga, Miqyaer maqsiq nya-eu nuisar laer aer ngae, yawbyawq byawq-eu jeq lawr. Yawqha nae mr-eu jeq, mrmawf-eu jeq, yawqha dzaq-eu jeq deuq gharteu yawbyawq mae de. Aerlawr khawf ni yawqha mawrdo bae deuq-aq, nar yawbyawq khoer khawf ni maqzif-a arlawr, tiqkhaeq larkhaeq taef-a. Yawjeq majeq jirbaq dawq-ir-eu, ngar jirbaq dawq-ir laer ghaq bif maqngeur arlawr. Ngar dzeurlaf ngae ngar khawf ni jirbaq dawr haw ma. Nar ngar jirbaq dawr-aer nar dawr ngae yaq mae nae laqkhaq caer mae arlawr, arnav caer maqsiq. Yawqha cawq nae lur gha caer gha. Aerlawr khawf ni dawr-euq khoer, saf khoer aqdui ha mawrdo lafkhoer ir-awr nae, nar nuisawq turlar nga tiqjawr, saf khoer byov-ir nar, aqyawf-euq ler laer aer nga lawr, khoer byov-ir taf nar, noeqshaq-eu jeq par anrlar siq arlawr. Uqduq khawf nar, mawrdo khawf maqsar maqsar ghae, haeq heu nga, yawbyawq garnae maqzif-eu jeq. Aerlawr khawf ni marmar dir Miqyaer lafkhoer jawrlar-eu nar, zifdan ni aqdui ha nuisar of-eu jeq za mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur aqdui nuima lafkhoer zifdan ni bi jawrle kar-euq laer khawf ni kurcawq ma arlawr. Aqsurghaq yaerbof yaerdawq jarjiv jiv lof-aer aqnymr kaq mae nae lawr, loq duidui mae de arlawr. Aqdui ha Covid nargawr heu javlar, nar yawqmeuq yawqmir yawf-awr khawf ni gardzaq garkawv yawmyaq jeq pyeufluf nga lawr, taqzanq ler arlawr. Yaerbof yaerdawq aqdui ha mae nae byacaevni aertaq mae. Heu-aq arsaq saq-eu zir pyeuf mae laer lawr. Nar heuzir-aq yawmyaq jeq, สงคราม laer nga lawr, deuv-eu cae-eu jeq maqaer, nargawr maqaer, Miqyaer bae nae jan-awr nae jaqmyawf pyeuf-eu deuq khawf ni maqaer, saqlaq saqma gar nae marmar dir maqjan ni pyurshuir taerlav dzaq deuq maqaer, yawmyaq jeq dovlar laer heulof-aer taq lawr. Nar heuzir teumirnae yaerbof yaerdawq bae nae maqghoe law nar, Miqyaer-euq dawqpae taeqni maqjawr law nar, shar shaq-aer yaghae saef taef mae arlawr. Tiqnan Sanqpaq Yeqsur aer-eu, yawqha sheuq bae nae yawqha teuf teuf-aer yagur taef-a laer heulof-aer taq arlawr. Ngaq-anr bae nae shir mawf nya-aer laer khawf maqya shir-a jeq, maqshir nya jeq arlawr. Ngaq-anr maqpar daef mawf mya laer khawf ni yadaef mae jeq, mqmaq maqbyav zarzir lawr. Miqyaer bae nae maqjan, Yeqsur Kali bae nae maqza taq nar de, bi sharnoeq mawf nya arlawr. Teumirnae aqdui-euq aqkhaqzaq yawqghaq navluf lafkhoer khawf ni Miqyaer bae nae bisiq duq-awr nae Yeqsur Kali-anr biza mawf mya arlawr. Yawqha-euq aqyuif aqnyir deuq siqbuir lanma ir gar laqkhaq maqcaer arlawr. Yawqghaq navluf aqda nae tiqkawv lof jawrler ma. Tiqnan aqdui ha tiqkawv lof-aer byawq gha caer gha caer gar Miqyaer-euq dawqpae jawrler kar-eu laer khawf ni ghaq bif ma arlawr. Nar aqgar yawmyaq ghaq par aerlaf ngaq siq arlawr. Narhaq luf ma de de, ghaq yalar mya de laer khawf ni heulof-aer aerlaf ngaq arlawr, guiqlanq huiq ma de arlawr. Nar aqyuif aqnyir gar irkanr jawr nan hawluf deuq tiqpov paraer ma siq arlawr. Garjeq guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq lawr. Aqnymr nae bofle nya mae de arlawr. Gardzaq garkawv ghawqmyani jav-awr nae guiqlanq bi sharcaw mawf nya nyir-or laer nar khawf ni gharduq bofdav le nya mae arlawr. Nymr nmr ba, heugar ghaq tiqkawv lof-aer dzawgeuf jir-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw lar ma arlawr. Ghawqmya maqpar jav mae arlawr. Tiqkawv lof-aer par dzawgeuf kar-euq haeq nymr pov nar marmar dir dzawgeuf gar ir-anr ma arlawr. Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer aer gar dzawgeuf-eu nyiq kawv jav nga arlawr. Ardanq bae khawf nar, aqmyanluf dawq ngaeqcawq-awr guiqlanq shar-eu laer heulof-aer nga. Tiqpov siqde arlawr. Aqmyanluf dawq ngaeqcawq-awr guiqlanq shar-eu. Aqsurghaq mrlof-aer le aqnymr, tiqpov aernaeq laf sher aqnyir bae nae, aqnyir sor bae nae lawr, aqli sor laer ghawq kur nya mae de arlawr. Yawqha aqnyir laer kur nar dur tiqjeq ghae nya arlawr. Aqmyanluf dawq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer guiqlanq shar-eu. Heugar tu yaerdawq khawqnymr jawrgar nae byacaevni mawrlar-eu tiq ghaq mawrlof-aer nga arlawr. Aqgeu gar ir khawf ni guiqlanq shar, aqmyan khawf ni guiqlanq shar, guiqlanq shar-eu pawdzer baoq khav-eu ghaq khav-eu tiq ghaq arlawr. Maernmr siq aqma maqlor mae arlawr. Ngamaf aqma saqlaq lor arjeq-euq yawfjir nae lawr. Nar aqyawf nar guiqlanq shar-eu pawdzer ghaq yawr duimar khav arlawr. Aqyawf aqgeu jeq-eu gar nae khawf ni guiqlanq shar caw mawf lawr. Laer aqyawf maeqshi cancaev ghae nar khawf ni aqli-or nawr tiqjeqpaq jav jeq nga laer nae aqlaf bafdav nae khawf ni guiqlanq shar naeqlaf mae arlawr. Nar gardeuq baenae aqyuif aqnyir deuq khawf ni aqnymr sarkaq baenae uqduq tanqnymr bae maqya le-anr nga lawr. Uqduq tanqnymr baenae yawmyaq gar nar ya le-anr mae arlawr. Aerkhawf ni yawmyaq gar maqya le-anr-a siq arlawr. Aqjeq mirnga aernar, Covid nargawr jav baqdanae Aqmyanluf dawq ngaeqcawq-awr guiqlanq shar-eu laer aer-eu-aq, nawq-eu ngaq-eu shaevdzeuf yabi pyeuf-ir mae arlawr, mrjeq sarkawv yabi pyeuf-ir mae. Marmar dir nuima lafkhoer nae dovle jeq yabi pyeuf-ir mae. Maqjav maqghae nya jeq yabi pyeuf-ir mae. Aqdui ha saf mawq ghawr nar maqjawr nya mya lawr. Hawq maqdzaq nar khawfni maqjawr nya. Jawr nya nar jawr nya taef-a. Aerkhawfni ghawqmyanrni maqjawr nya mya lawr. Teumirnae heu khawfni aqmyanluf dawq ngaeqcawq-awr guiqlanq shar-eu heu khawfni, nawq-euq ngaq daefzir lafkhoer bi panqle-awq arlawr. Gar nuima lafkhoer bi anr-ir-awq. Maqngaeqcawq-ar maqghae nya-eu, guiqlanq maqshar ni maqjawr nya-eu bipyeuf-ir-awq arlawr. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae cawqcawq-awr nae dawq ngaeqcawq-eu heu-aq loq duidui mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha yawmyaq ghaq, yawmyaq pov, gardzaq garkawv javlar ngae, gardzaq garkawv khoer maqaer naeq peuq nya arlawr tiq ghaq nav bae lawr. Nuima lafkhoer taef janqtaq-awr nae ghawqshaq shaq-aer laqkhaq maqtser ni can nya nya arlawr. Heu nar naef saqdaq nae aqdui ha nuinoeq bae nae dawv-anr naeqlaf-eu jaqmyawf tiqjeq pyeuf mae. Nawr tiq ghaq bae taq aernaeq-ir, heu-aq safdawr jeq pyeuf-a. Maqngeur nar khawfni nawr aernaeq-ir nar aqcawq nawq bae ja bu ja doer mae laer lawr. Aerkhawfni, Miqyaer-aq aqdui ha bae nae heulof maqghae naeqlaf. Nawr aqyawf bae nae aernaeq ngae tiqjawr, aqyawf nawq-eu gardzaq garkawv teu yurdov-awr nae, nuisar khoer marmar dir bifnaeq laf mae arlawr. Miqyaer nae-aer cawqcawq-eu nan-anr nae dawq ya ngaeqcawq-eu mae. Heulof kur cawq ma arlawr. Iqnan nawr ngar guiqlanq sharluf mar laq? Dawq ngaeqcawq luf mar laq? Dawq aqjox ya ngaeqcawq la aernar, guiqlanq shar lafkhoer ngaeqcawq-eu. Yawmyaq ghaq guiqlanq shar-eu laer aernar, laer hawjeq ngaeqjawr jawr taq-eu lof shar-eu lawr. Hawq dzaqdzaq ngae khoer tiqjeq shar-eu, yawqjawr navluf khoerlof shar-eu, yufler ngae tiq yamq mirnae khoerlof shar-eu, yawqjawr navluf khoerlof shar-eu, khoer taef maqbi pyeuf ni, yawqjawr navluf, yawqgar navluf, yawqyaq navluf, yawqpeu navluf Miqyaer nae dawq ngaeqcawq nya mae. Lofkeuv ka kar can-eu khawfni ngaeqcawq nya. Arlawr, aqjox ngaeqcawq nga nar, myavnuiv nuitaeq nae laer guiqlanq shar gar geufmawf maqngeur-a lawr. Miqyaer nae nuima lafkhoer nae, or aqda-awr haeq ngar lofkeuv kar nae ir ma nawr bosav naeqlaf. Maqngeur nar khawfni aqda-awr haeq ngar heujeq noeqshaq nya ler, ngar khoerghaq nae nuima paer nya ler, heulof ngaeqcawq nya arlawr. Miqyaer nae, yawmyaq ghaq Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu laer aernar, dawq deuq gar teu, dawq ghaq lawq-eu teu yawcar car laer maqngeur nar ni dawq yawgor gor laer ya ngaeq-a laer taef sharnoeq-a lawr. Maqngeur-a lawr. Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu taq, nawr ngar aqda nae aqjox ngaeqcawq-eu, maqngeur nar aqma nae aqjox ngaeqcawq-eu, yawqha cawq nae aqjox ngaeqcawq-eu, heulof ngaeqcawq nya arlawr. Nawq-euq gardzaq garkawv teu Miqyaer bae nae jawrnaeq nya. Aqda-or laer kur-euq-a arlawr. Ngar heujeq mawr ngae tiqjawr ngar laqkhaq maqtser nya ler, ngaq-euq yawduir mar noeqshaq nya. Ngaq-euq aqkuir nar gar haeq, ngar maq lavsav taq nya nya. Aerkhawfni nawr lavsav taq naeqlaf ghaq pyeuf mae. Nawr ngaq cawba naeqlaf nya mae laq? Ngar nawq-anr jan ma. Haeq lof-aer heu-awr khawfni dawq ngaeqcawq jeq pyeuf mae arlawr. Yawmyaq ghaq janbanq janlaeq taq guiqlanq shar-eu laer aertaq, aqcawq nae shar-eu lof-aer noeqtaq-awr nae khawfni par shar nya nya arlawr. Aqcawq nae shar-euq dawq khoer yurgeuf laf-awr nae, yawqha-euq dawq lavpyeuf lar nya mae. Aerkhawfni laer noeqtaq-eu lof taqbi pyeuf lawr. Yawqha-euq dawq lavpyeuf-awr nae lavyaef-awr nae, nawr aqda nae aqma nae aqjox ngaeqcawq laer khoerlof ngaeqcawq nya mae arlawr. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq laer heulof-aer aqdui ha bae nae panmaeq naeqlaf nga arlawr. Guiqlanq maqshar nar, ghawqcawv cawv-aer mae yawqnyir arlawr. Miqyaer nae cawq maqcawq-eu heu-aq guiqlanq shar gar nae siqlar mae arlawr. Guiqlanq shar ngae tiqjawr siqlar mae. Heughaq marmar dir Miqyaer jan ngar laer lawr. Marmar dir Miqyaer bae nae ghoe ngar laer lawr. Aqgeu jeq mr gar maqkaq aer ma. Yawqha mrjaq khawf dawr baw jir nar khawfni, kaqfae ka-eu maqaer, ardu ka-eu arbaev ka-eu maqaer aer ma. Yawqha yaqciq yaqtsu mr-eu gar maqaer, teu dawqtawvluf guiqlanq shar nya ngar teu aqduimaf lawr yawqjawr navluf lawr. Aqdui ha kar noeq dovlar ngae maqngeur nar khawfni, nymr nar la-eu mirkhanq-anr bae khawfni guiqlanq shar caw naeq nya ngar arlawr. Aqkaqzaq yawmyaq gar Miqyaer bae nae maqsiq duq nyi jawr-eu gar khawfni guiqlanq shar caw nya. Manrma meuq paw jir jawr gar khawfni guiqlanq shar caw nya arlawr. Nar aqgar Aqkaqzaq-anr caer nae โควิด nar gawr nyawqluf-eu khawfni Miqyaer nae bi lavsav taq-awq laer khawfni guiqlanq shar caw nya ngar teu lawr. Heu nar aqdui ha mrnya sharnya jeq pyeuf nga. Pyur baf tiq baf daer maqjir ni mrnya sharnya jeq lawr. Nar teumirnae guiqlanq shar-eu laer ngae tiqjawr, nawq-euq ngaq-euq daefzir bae nae marmar dir bipyeuf lar-awq arlawr. Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-eu yawqyaq navluf lafkhoer, Miqyaer nae dawq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer aqyawf nae cawqcawq taf-eu lawr. Aqjeq mir nga nar Miqyaer aqdui bae nae baenaeq laf heu-aq, aqyawf nae cawq bi shawq-eu, dawq bi ngaeqcawq-eu, aqyawf bae nae bi sharpov-eu haeq heu nga. Aqdui ha bae nae Miqyaer baenaeq laf. Maqngeur nar aqyuif aqnyir aqjeq laer noeq nya. Miqyaer nae dawq ngaeqcawq heu aqjox ya ngaeqcawq la nyir-or laer khawfni narhaq laf nya mae arlawr. Ngaq ha kawv jir jawr nae aerkhof laf ma arlawr. Ngaq ha gui-awr nae, gartu ngaq ha nae maqgui mawr nar khawfni gar รายการ heu jir-awr nae ngaq ha par gui khof-ir-awr nae par ngaeqkhof lar ma arlawr. Nar teumirnae Yawmyaq ghaq guiqlanq shar-eu teu khawf ni, zanr lof janr pyeuf taq mae. Arlawr, maqsar nar, guiqlanq maqsar nar nuima maqsar maqsar ghae nya. Aerkhawf ni par sarlar nar khawf ni, aqyawf yawoer lof shar-eu lawr. Nar teugar guiqlanq shar-eu teu khawf ni, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha baenae maeqnaeq laf mae. Mq khoertav jawr ngamaf Aqda-or laer shar mae lawr. Aqdui ha yawqjawr navluf carluf ma lawr. Guiqlanq maqsar nya nya aernar khawf ni dawqshar taqbymr car-awr lawr. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or laer lawr. Dawqcar heu bymr lafkhoer aqdui ha guiqlanq shar-eu dawqtawvluf tiqgar yurgawv jir taq-awr lawr. Aqdui ha dzaqdzaq dawrdawr maqaer, Miqyaer baenae aqjeq sharmawf-eu jeq dawqtawvluf maqaer, Miqyaer bae ciqhuiq ciqmanr-eu jeq maqaer, tiqgar yawluiv luiv laer Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha baenae maeqnaeq laf-eu guiqlanq shardawq yawduir mar meuq-eu tiqsanr pyeuf mae arlawr. Maqtaeq sanqbof lafkhoer mae de arlawr. Nar Miqyaer nae cawqcawq-eu tif nar, aqmyanluf dawq ngaeqcawq-awr guiqlanq shar-eu aqsur ghaq-euq daefzir lafkhoer maqpyeuf luf nya laer nar khawf ni, iqnan nae noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer nae dawq ngaeqcawq-awr nae, nawq-euq gardzaq garkawv teu Miqyaer baenae janaeq hawsher arlawr. Miqyaer aqdui ha gharduq yawqjawr navluf cawba naeq mawf mae aqnyir arlawr. Yawqghaq navluf khoertav khawf ni laqkhaq bi shaer mawf. Miqyaer aqdui ha noeqshaq gar maqmawr mawf-a arlawr. Aqdui ha maerbir dov gar maqmawr mawf-a. Aqdui ha navnar shaq gar maqmawr mawf-a. Teumirnae Miqyaer baenae jawrnaeq-awq. Nawq ngaq garkawv teu Miqyaer jawrnaeq-awq arlawr. Miqyaer-aq yawqjawr navluf aqdui ha cawba mawf mae. Nar, heupov nar, Miqyaer nae dawqpae taeqni cawqcawq-eu nyiq kawv tiqkawv-anr dzawgeuf ir kar-eu arlawr. Nyiq kawv tiqkawv nar arsaq saq mae de arlawr. Heukawv nar arsaq saq-eu kawv ma arlawr. Miqyaer nae cawqcawq-eu nyiq jeq tiqjeq, nyiq kawv tiqkawv arlawr. Aqmyanluf aqyawf-euq dawq sharnoeq-awr dzardziv dziv-eu tiqpov siq de arlawr. Aqmyanluf aqyawf-euq dawq sharnoeq-awr dzardziv dziv-eu ngar jan ma. Yawmyaq ghaq aqyuif aqnyir deuq maqaer, saqlaq saqma gar jawr nae hawluf yawqghaq navluf khawf ni jan ma arlawr. Yawqha-euq yaerbof ardeuv ghaq zalar-eu nuima lafkhoer anrluf mae laer lawr. Nar teumirnae heu nar aqdui ha baenae maeqnaeq laf-eu nga. Aqmyanluf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq deuq gar dzardziv dziv dzae. Aqyuif aqnyir-awr lawr, tiqghaq navnav lawr, yaerbof ardeuv tiqdeuv teu, tiqdeuv taef gar nae 10 ghaq jawr-eu khoer 10 ghaq tiqkawv lof maqghovshaw-a. 10 ghaq luf tiqkawv lof-aer ghaq maqza lar-a lawr. Tiqghaq tiqjeqdzaq-anr ghaq za-awr nae tiqghaq tiqjeqdzaq ghovshaw mae. Teumirnae yaerbof taq guijir maq laer khawf ni nawr tiqpov par gui khof-ir ngae tiqjawr ghaq tiqjeq laer par za lar-a lawr. Ngar khawf ni yawduir mar zanqler nya. Tiqdeuv taef gar nae smq pov gui nar khawf ni smr jeq ghovshaw lar-a lawr. Smq pov gui nar smq kawv pyeuflar laer-eu ghae haiq tov lof ghae-a. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-aq, aqjeq mirnga aernar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-aq yawdaef mirnae, Miqyaer pyeuf mae teu yaerbof yaerdawq teu lawr, aqyawf ghaq mae teu dawq laer aer teu gar teu lawr, aqyawf nae noeq tsawrhaq bae zmq-awr nae bi noeqdov-awr nae boftaq-eu teu gar teu, Miqyaer aqyawf ghaq pyeuf mae lawr. Teumirnae aqshoe yawmyaq gar ngaeqlaf mya lawr-a. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq maqsiq nya-eu nar, naef-eu saqdaq lavcawv lar-eu laer dawqluf mae arlawr. Teumirnae taqzanq ler. Aqjeq mirnae yaerbof yaerdawq aqdui ha baenae dzardziv dziv-awq laer maeqnaeq laf nga laer lawr. Haeq teugar maqbi banq ir-eu gharduq, garbanq maqbi banq ir-eu gharduq, aqdui ha garbanq banq ir ngae bi ghoflar nyani gharduq, teu-eu gharduq mae arlawr. Aqdui ha yaerbof yaerdawq-anr dzardziv dziv-eu, yaerbof yaerdawq teu maqsiq nya taq-eu lawr nar, tiqghaq navnav Yeqsur Kali-anr maqjan gar nae par jan lawr khawf ni, nuinoeq laer aer nga, tersaqdiv taer siqnya-eu lawr, siq taer siqnya-eu lawr, nuima lafkhoer nae marmar dir maqtanq paev maqtanq pav-awr nae maqjan-eu lawr. Heudeuq gar teu Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer Miqyaer-euq gar mr dzaq mirnae cawtser lar nga yawqha. Cawtser lar ngae tiqjawr yaerbof yaerdawq teu haer nae pyaer khof-ir laer aer maqngeur-eu arlawr. Aerkhawf ni aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq mirnae dawqpaeq yataq laer heulof-aer bi dzawgeuf mawf nya. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq taq aqdui ha daefle-euq tiqnan-anr nae shir ngae keuvni, nawr ngar aqjox yadaef-a, aqjeq yajanr-a, aqjeq yadzaq-a, aqjox yamr-a, maeqnaeq tsovnaeq laf jir taq-a lawr. Aqdui ha baenae garma khawf taq-awr nae bi can gar dur-a arlawr. Nar teumirnae yaerbof yaerdawq baenae dzardziv dziv-awq. Aqjeq mirnga nar, yaerbof yaerdawq-aq aqdui ha baenae dawq ngaeqcawq lar lof dur-a arlawr. Miqyaer aqyawf ghaq mae teu yaerbof yaerdawq teu, Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 2 lafkhoer heulof-aer taq mae. Aerkhawf, aqyawf Yahweh Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr uqcif nan'ghanr maqcaevler ni aqyawf-euq zanrdawq-anr dzardziv dziv-eu mae laer heulof-aer taq nga. Heu nar Jaceuq deuvma 1 lafkhoer-anr arlawr, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq arlawr, Miqyaer-euq zaq laer aernar heulof-aer yadaef nga. Uqcif nan'ghanr maqcaevler ni laer aer-eu heu-aq, yawqjawr navluf, yawqyamq navluf, naqliq yawqpeu navluf bae nae aer geuf mawf nga. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu jarjir jiv jiv lawr. Tiqghaq nav nav-euq yaerbof yaerdawq heu aqjeq manr nga laer ghaq ya lar gar nae laer aer nga. Nawq-euq dawq lavpyeuf-awr nae, yaerbof ardeuv khoerdeuv-awr nae garmanr maqbi kaq-ir nae yawqha ghovshaw nya lor, yawnymr nymr laer khawf noeqtaq nya mae arlawr. Yawjeq majeq Yorhaq deuvma 3 yawnyir 16. Miqyaer-euq zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Haeq lof khawfni noeqtaq nya ngar teu arlawr. Teumirnae nar ngar jan ma, teu tiqdeuv taef maqngeur. Yawqghaq navluf yaerbof deuq gar teu yawqha nuima lafkhoer ghaq zalar teu yawmyaq ghaq noeqtaq mae laer lawr. Nar teu mae aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu, aqdui ha naef saqdaq deuq ha lavbanq lar ngae, aqdui ha baenae lavmur lar ngae, aqdui ha aqjox-euq yangaeq khof la, aqdui ha aqjox-aer yadeuv khof la laer lawr. Yaerbof yaerdawq teu aqdui ha maeqnaeq laf nga. Teumirnae yaerbof yaerdawq baenae jarjiv jajiv nga lawr. Jarjiv jiv nar aqdui ha siqnya lar nga teu, Miqyaer aqdui ha baenae panmaeq naeq mawf mirnae lawr. Yawshawr saflar aqdui ha nae jawrluf mirnae, aqdui ha aqjox-aer yamr-eu yashar-eu la laer aqdui ha baenae maeqnaeq tsovnaeq laf nga. Nar teumirnae yaerbof yaerdawq baenae jarjiv jiv-euq-aq, gardanr coeqdui dui-eu mae arlawr. Yawduir marhuiq tiqjeq pyeuf mae arlawr nar, ngar jan ma gar aqyuif aqnyir irkanr jawr nae hawluf-eu yawqghaq navluf khawfni, heugar tu narhaq-awr nae ghaq zalar mae laer lawr. Nar ghaq zalar mya laer nar khawfni yawqha-eu cawqdeuq baenae heulof-aer ghaq bifnaeq-ir yawf arlawr. Yaerbof yaerdawq gui-awq cawq-or laer lawr. Maqngeur nar khawfni yaerbof ardeuv teu noeqtaq hawsher noeqjawr hawsher laer khawfni ghaq bifnaeq-ir yawf lawr arlawr. Nar maqngeur nar khawfni Miqyaer baenae maqsiq nya-eu tsawrhaq baenae yaerbof ardeuv tiqdeuv laf laer bifnaeq-awr nae-euq aqyawf baenae bishar noeq haw-ir sher arlawr. Nar aqyawf tiqnan Miqyaer aqyawf baenae gar mr-awr nae tiqnan Miqyaer-euq zaq pyeuf khof lar taef-a arlawr. Aqyawf Miqyaer baenae povduq taef-a laer heulof jan ma arlawr. Nar aqnymr tiq gar aqyuif aqnyir gar jawr nae hawluf-eu yawqghaq navluf khoertav khawfni guiqlanq huiqma de arlawr. Yawmyaq ghaq hawluf nga aqmeq laer khawf aerlaf nga arlawr. Yawqghaq navluf bae khawfni dawqcawq puq ma de aqnymr nae lar-anr-eu deuq khawfni lawr. คืนนี้ได้รับพระพรอย่างมากนะน้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ laer nga arlawr. Aryuif teu-aq lawr, guiqlanq huiqma yuif de arlawr. Nawq khoertav khawfni Miqyaer-euq guiqlanq bifnaeq lor arlawr. Ngaq-euq zaqmiq, ngaq-euq zaq Miqyaer maqsiq nya gar sharcaw Miqyaer bisiq nya larni sharcaw naeqlaf de laer heulof nga arlawr. Aryuif miqpeu nga arlawr teu-aq, aqkar nawr sharcaw naeq mar yuif de. Guiqlanq shar-eu lof nar Miqyaer aqdui ha baenae mrcaw naeqlaf mae. Miqyaer aqdui ha baenae sarjax zif naeqlaf mae. Aqyawf nae aertaq-euq dawq baenae aqyawf maqleur-a arlawr. Aqyawf nae mrnaeq ma, bifnaeq ma laer aer-eu teu-aq, yawqjeq navluf aqyawf mrbyan naeqlaf mae. Aqyawf nae ngaeq-eu yawqdawq navluf yapyeuf lar-awr nae yabyan lar mae tiqnan lawr. Miqyaer-euq aryamq paele duidui-eu mae. Iqnan nawr ngar Miqyaer aqgeu ngae nan ya oe ka laer maqsiq nya arlawr. Teumirnae yanyanr-aer Miqyaer-anr dawqpae taeqni jawr-awr nae aqyawf-euq yaerbof yaerdawq baenae ghoe-awr yawdaef daef-awq laer kurcawq ma arlawr. Yawmyaq ghaq khawfni aqmeq aqmeq laer khawf aerlaf nga. Yawqghaq navluf-anr khawfni guiqlanq huiqma de arlawr. Nymrcif nar dzawgeuf jeq nar heumya taef nga lawr. Aerkhawfni arsaq maqsaq-aer siq khoer heugar tiqjeq narhaq dawq jav arlawr. Nymrcif-eu dzawgeuf jeq nar nyiq kawv taef nga arlawr. Aqsur gar ngaq kawv laftav khoernar, Miqyaer aqdui ha baenae yawmyaq jeq pyeufnaeq laf-eu mae laer Miqyaer aqsur ghaq nga laer bisiq nya mawf-eu khoer taef arlawr. Aerkhawfni aqdui ha marmar der iqnymr tiq dzawgeuf lar nar nyiq kawv taef arlawr. Heu nyiq kawv lof bi noeqtaq mawf mya. Nar heu nyiq kawv lof pardmq heudmq lafkhoer anr mae de arlawr. Pardmq heudmq nar yawduir mar meuq-eu arlawr. Aqsur ghaq guiqlanq dawqmaeq mawf gar nae guiqlanq dawq-euq mawrkawr maqdzanr nya nya laer nar khawfni pardmq heudmq aqdui ha baenae maeqnaeq laf mae. Aqdui ha par-awr nae haw ngae tiqjawr, yaerbof ardeuv khawfni gartu byacaevni yawmyaq deuv-aer taq mae arlawr. Aqdui ha aqgeu deuv baenae ghaq zalar nya laer yurtsaq-awr nae yawqha dawq lavpyeuf-awr, yawqha ghaq zalar lof-aer yurdov-awr nae maeqnaeq nya mae arlawr. Aqnymr cif gar dzawgeuf lar heu khawfni gartu anr mae arlawr. Nar pardmq heudmq nar, yaerdawq khawf-eu tif laer nga arlawr. Yaerdawq khawf nymr lafkhoer anqluf ma de arlawr. Heudmq nar, arpoeq nar, 110 baf sar-a arlawr. Aerkhawfni aqyawf-euq lafkhoer anr heu-aq, 110 baf navmaqtser poeq nya arlawr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha baenae maeqnaeq tsovnaeq laf-awr yawduir mar meuq nya. Aerlawr khawfni pardmq heudmq dmq lanni aqgeu tmr nae lar laf aernar, yaerbof yaerdawq lafkhoer nae lar maeq arlawr. Miqyaer-euq dawq lafkhoer nae aqda saqlaqlor nae yurdov taq-euq guiqlanq dawq-eu mawrkawr pyeuf mae arlawr. Teumirnae Dzeurle mawf nar khawf ni yaerdawq khawf nymr jav mae laer kurcawq ma arlawr. Aqnymr tiq dzawgeuf nar nyiq kawv ardanq bae kawv nar, yawqgar kawv uqdzan maqter ngaeq ma arlawr. Miqyaer naeq-aer dawqpae taeq ni cawqcawq-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq laer ya ngaeq nga arlawr. Tif nar aqmyanluf dawq ngaeqcawq-awr guiqlanq shar-eu laer nga arlawr. Tiqpov siq de. Aqmyanluf dawq ngaeqcawq-awr guiqlanq shar-eu arlawr. Aqdui ha Kalizaq pyeuf ngae tiqjawr yamr yashar-eu aqdui ha-euq marmar dir aqdui ha Miqyaer baenae noeqmuiq-awr nae dawq ngaeqcawq-eu heu-aq yawduir mar loq nya arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf baenae bi noeqtaq mawf mya, bi dzawgeuf mawf mya arlawr. Nar nyiq kawv tiqkawv nga laer nar, aqmyanluf aqyawf-euq dawq sharnoeq-awr nae dzerdziv dziv-eu laer aer nga. Aqyawf-euq dawq baenae dzerdziv dziv-eu lawr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq baenae dzerdziv dziv-eu aernar, sharnoeq caw-eu maqngeur nar khawf ni povtser-eu haeq lof-aer gar aergeuf mawf nga lawr. Dzerdziv dziv-eu laer aernar lawr. Aqdui ha nae yadzaw yasawr haw-eu yagaq haw-eu khoer, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq panpan-aer dzaw sawr-eu gar aergeuf mawf nga arlawr. Dzerdziv dziv-eu laer lawr. Nar nymr pov nar, aqdui ha bae narhaq ma arlawr. Miqyaer nawq naeq-aer cawqcawq mawf-eu mae. Nawr lawr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq mawf ma laq arlawr. Aqdui yawqha yawqha narhaq khof de arlawr. Miqyaer-aq aqdui naeq-aer cawqcawq mawf mae laer heulof-aer nga. Nar aqdui lawr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq mawf mya laq? Ngaq-euq gharduq nar Miqyaer naeq-aer cawqcawq mawf mya. Aqjeq mirnga aernar, ngar Miqyaer maqjawr law nar, maqngeur nar khawf ni ngar Miqyaer lafkhoer maqjawr law nar, ngar laqkhaq maqcaer, ngar laqkhaq maqcaer nya nya, ngar nuisar maqza nya. Yaerbof yaerdawq aqshoe saqlaq ma burdawq nae ardanq baelar ngae aer lof-aer, Yorhaq deuvma 15 lafkhoer lof-aer taq, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer maqjawr-eu tsawrhaq arsiq maqsiq le nya laer lof-aer taq, arsiq maqsiq le nya laer aer-eu tiqjeq maqmr maqsar nya laer geufmawf-a, laqkhaq maqcaer nya. Arlawr, marmar dir laqkhaq caer jeq maqza. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur lafkhoer jawrlar nga tiqjawr marmar dir nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq khoer arsiq-eu gar aer geufmawf mae arlawr. Teumirnae nawr lawr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq mawf ma laq? Miqyaer lafkhoer jawrle mawf mya laq? Maqngeur nar khawf ni arsiq siqle mawf mya laq? Arsiq siqle-aer nga lar, kataev arsiq siqle gar aer geufmawf maqngeur arlawr. Maqngeur nar khawf ni aerpeuv arsiq lor, siqhoq arsiq lor laer heulof-aer gar geufmawf maqngeur arlawr. Marmar dir aqdui ha mr jeq sarkawv teugar laqkhaq caer caer mrnya-eu teugar aer geufmawf nga. Aqcawq baenae ghawqshaq gaqnya-eu maqaer, maqngeur nar khawf ni yawshawr saflar arsiq gar khawf ni tiqmaeq mawf mae arlawr. Arsiq siqle lawr yawmyaq dzer tiqmaeq mae de. Nar teumirnae yawqha yawqha narhaq khof de arlawr. Miqyaer naeq-aer cawqcawq mawf mya lor laer lawr. Miqyaer aqdui baenae cawqcawq mawf mae de arlawr. Nar gar ma-euq sanqbof nae khawf ni bof lef taq nga arlawr. Ngar maqgui dov nya nya yuf de aerkhawf ni, gardeuq baenae gui nya-eu tsawrhaq jawr mae arlawr. Jeq laer par bof laf nga siq aernar, ghaq zalar mya de, Miqyaer guiqlanq bif luf-ur laer aerlaf nga arlawr. Guiqlanq huiqma yuf de arlawr. Nar dawqcawq puq ma laer khawf aerlaf nga arlawr. Aqtir taq mr peuq-aq, เผื่อให้พ่อแม่ด้วย พ่อแม่ยังไม่ได้รับเชื่อพระเจ้า อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยว nymr nawr arsaq saq keuvlar ma arlawr. Aqnymr tiqkawv lof-aer arsaq saq gar le-anr kar-eu arlawr. Haeq gar hawrjeq saqlaq ma burdawq baenae aryaq bif khawf naeq ma de arlawr. Ghaq zawr ma zalar mir-a lawr, aqyuif aqnyir deuq-or. Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu laer aer-eu garkawv uqdzan heugar nae arlawr. Aqnyir sor aqyawf aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq laf-eu lawr. Aqyawf jir ni, yawjuq juq lar nya ler, yawf juq janrpaq heu nymrcif laer ghae heulof-aer laeqhmq duidui mae arlawr. Nawr laeqhmq-eu lof-aer arlawr, narhaq-eu deuq maqaer, arlawr nawq-eu ghaq maqaer, arlawr ghaq za taef-a khoernav maqtser, Miqyaer khawf ni-aq yawshaef khanqsaer za mae arlawr. Guiqlanq huiqma de arlawr, aqnyir arsor gar nae nar bo saqlaq arsor laer yakur lar nga lawr lae arlawr. Teumirnae nymq-mr guiqlanq bishar caw mar de hae, aqnyir sor arlawr, nawq nae gui-eu lof-aer lawr uqshoe, miqpeu laer maqsiq, miqpeu laer maqsiq arlawr. Nawq-euq zaqdeuq Miqyaer-anr siqnya larni guiqlanq shar caw naeqlaf laer aerluf nga lawr lawr. Nymq-mr aqnyir sor yawf nae bishar ma nar maer nawr tiq jeq. Aqyawf-euq aqma aqda khawf ni-aq Miqyaer-anr maqsiqnya lar siq jeq arlawr, Miqyaer-anr siqnya larni gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf laer lawr. Heu nyiq kawv nar tiqkawv heu mq nar, โควิด nargawr gharduq laer bishar caw mawf nya de, aqnyir sor de arlawr. Covid nargawr ghawqmya gar poq-a nae, gardzaq garkawv lawr, ปัญหา laer ngar lawr, ghawqmyani javluf nga. Arlawq, marmar-aer nar, nargawr aqyawf lawnmr-anr teunav nav-aer maqkhav nga laer aqcawq aerlaf-euq nga lawr. Arlawq, shirgar keuvni-a maqkeuv-a laer aerlaf-euq khawf ni-aq, nyawq ir-eu teu, khawq ir-eu teu, aqdui ha maqaer nyani lawr. Teulof pyeufluf-eu baqda mirnae guiqlanq shar caw laer heulof-aer kurcawq-eu jeq khawf pyeuf ma. Arlawq, nymq-mr aqnyir arsawr nawq nae guiqlanq bishar ma de. Arlawq, heu smr jeq-eu gharduq. Saqlaqma-awr, haeq laer yajanr jeq nga saqlaqma de. Ngar maqnoeq taq jir nya nya arlawq. Tiqkawv tiqkawv sar ghaq nar tiqkawv laer yabi ir jeq nga arlawq. Tiqkawv sar ghaq nar tiqkawv laer aernaeq laf aernaeq laf yasar jeq nga arlawq. Nar heujeq สามแยกบงแดง aqkaq-anr nae khawf ni-a gar aertaq-euq aqyawfmaf pu-euq gharduq arlawq, guiqlanq shar caw naeqlaf laer aertaq nga. Arlawq, gawr nargawr-euq gharduq nga arlawq, teujeq nargawr-eu gharduq lawr. Arlawq, ok, tiqjeq tiqkawv tiqkawv-aer aermawf nar beu nyiq kawv taef nga lawr. Arlawq, Covid nargawr gharduq hawr Miqyaer-anr siqnya larni laer lawr. Heu nyiq jeq nga. Aryuif peu-euq zaqdeuq dzer nar maer nawq-anr ci-euq aqma aqda dzer Miqyaer-anr siqnya larni lawr. Nar nargawr-eu gharduq laer arlawq, heu gharduq. Tov nar aqyawf nyir guiqlanq shar ma de arlawq, nuima tiqshir taf nae lawr. Aqdui ha Miqyaer jan lafkhoer Miqyaer tanqsar kar-eu arlawq. Aqda Miqyaer-or, haeq nawq tsawrmyanr jaceuq ma de. Aqda Miqyaer-or, haeq nymrcif aryamq lafkhoer khawfni yawduir mar meuq-eu aryamq pyeuf mya nawr aryamq bifnaeq laf-awr nae, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr jarjeq jeq-awr nae haeq gar aqyawf nyir irkanr jawr nae hawdov dawq yawqghaq navluf khoertav nae tiqkawv lof-aer bi dzawgeuf naeqlar-eu mirnae, Aqda Miqyaer-or, haeq gar aryuif miqpeu hawr-eu แม่น้องดี laer aer-eu ครอบครัว nyiq ครอบครัว khawfni nawq-a lafkhoer nae taq ma. Aqyawf aqma da maqaer, zaqdeuq maqaer, Aqda Miqyaer-or, nawq bae siqnya larni nawr garma panmaeq naeqlaf lawr. Nawr garma panmaeq naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, haeq aqgeu jeq nae bi gheu pyawr taq-euq law maqsiq. Aerlawr khawfni Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae deuvcaev dzaeq ma. Naef saqdaq nae jaqmyawf myawf taq-eu jeq maqaer, dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae deuvcaev dzaeq ma lawr. Nar Aqda Miqyaer-or, teumirnae nawq-a lafkhoer anaeq taq ma. Nawr aqyawf jeq navluf mrnya sharnya mae. Teumirnae nawr ngaq nae ngaq ha nae jan lafkhoer shar-euq guiqlanq shardawq-eu teu narhaq naeqlaf-awr nae, Aqda Miqyaer-or, nawr mrbyan naeqlaf. Nawq-anr bae nae ghoe-awr nae nawq tanqsar ma lawr. Nar สามแยกบงแดง gar khawfni Aqda Miqyaer-or, haeq Covid nargawr jav-eu teugar teu nawq-a lafkhoer anaeq taq ma. Aqda Miqyaer-or, par jav lawr khawfni nawr-aq aqpyar jav mae, nawr-aq aqpyar jav mae, nawr-aq tiqjeqpaq mrmawf mae, nawr-aq nawq-eu yawshaef khanqsaer tiqnan bimawr mawf mae. Miqyaer-or, Covid nargawr heu lavsav taq naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, haeq gar ngaq ha-eu dawqpae maqbi larpae ni nawr yurjae naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, par jav lawr khawfni ngaq ha maqguv ni, yanr lafkhoer nawq-eu ghoeghoe-aer daefnya ni, Aqda Miqyaer-or, laqkhaq caer-eu nuisar of lafkhoer daefnya ni, nawq-eu ghoeghoe-aer noeqtmq lafkhoer daefnya ni, Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf. Nar gar haeq aqyuif aqnyir gar tawq hawlof yawqghaq navluf khoertav khawfni gardzaq garkawv mya jeq jav gar, Aqda Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq taq ma. Aqyawf ha maqngaeq dov peuq lawr khawfni nawr-aq siqnya mae. Nawr-aq bae-awr nae nawr nuima lafkhoer nae siqnya luf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf, aqkaqyaq yawqghaq navluf khoertav khawfni noeqmawr duidui mya. Nawr hawpir naeqlaf, nawr hawsav naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, haeq gar ya hawlof yawqghaq navluf khoertav khawfni nawq-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq lawr laer Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de aqnyir sor arlawr. Heupov-aq, arsaq saq-eu pov maqngeur arlawr. Aqkar aqkar pov khawf nar, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Tawr nar aqnyir sor-awq guiqlanq huiqma arlawr. Nar aqyuif aqnyir deuq nymq-mr tiqkawv lof-aer hawluf-eu 62 ghaq yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Aqduimaf danqbae-awr nae ghanrcae arsaq saq gar keuvni tiqkawv lof-aer jawr nae ghaq cawq bifnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma arlawr. Jeq aqnyir sor nawq-anr khawf guiqlanq huiqma de arlawr. Nawq khoertav khawf Miqyaer bosav luf-ur arlawr. Heujeq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu yamq keuvlar-euq mirnae lawr arlawr. Heujeq bisiq bigaq ma de myanmyan lof-aer arlawr. Heujeq รายการ jav-eu aqyawf mir aqyawf jav-eu arlawr, วันจันทร์ gar nae javlar ngar nymq mr nar arlawr, วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ laer arlawr. Heulof jav-eu heu yawqmir navluf arlawr ngamaf yaerbof yaerdawq-anr ghoeghoe-aer aqduimaf naeq-aer ghaq bif-eu jeq jav ma laer heulof-aer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma lawr. Aqyuif aqnyir deuq arlawr, caw tae naeqlaf de arlawr. Caw tae caw tae-aer ghaq caw bif-awr ghaq yurgeuf kar-eu laer lawr arlawr. Aqgeu jeq lavpar paq nga, aqgeu jeq heulof ghae nya ler, tersar heulof ghae nya ler aqjox nya laer aernoeq naeqlaf mae nya mae de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, Nar khoernav maqtser arlawq kurcawq ma. Yawqpov navluf kurcawq mir-a arlawq, yaerbof dzaw-eu garkawv-anr tafler-awr nae de arlawq, heujeq pavcav laer dzaw mawf-eu tsawrhaq aqkaq paw nae arlawq yaerbof dzaw jav ma laer, aqjeq saqmaq lef nya mae laer lawr arlawq, maqngeur nar ngaeqcawq lef nya mae de ngaq-anr arlawq, ngaq-anr maqngeur nar khawf nae-aq, nawmaf heugar yaerdawq khawf nymr paw naeq-aer cawq, aqsur naeq-aer cawq taqle maqngeur nar รายการ aqgeu hmq khawf nae-aq, ngaeqcawq-anr lef nya mae de arlawq, heulof-aer bisiq bigaq ma arlawq. Teumirnae navtaf dzaw khawf nae-aq, heulof-aer par jav mirnae aqduimaf dzoer kar-eu laer kurcawq ma arlawq, navtaf dzaw gharduq khawf nae-aq lawr arlawq, aqyuif aqnyir deuq-aq. Teumirnae nymrcif-aq aryamq myanrlar-eu lof-aer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aer-awr nae arlawq, yawqghaq navluf khoertav nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq keuvle luf-ur. Miqyaer bosav dae aqyuif aqnyir deuq-or arlawq, navtaf dzaw dzoer ma de arlawq. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzaw mr-eu maqngeur, nganyaf zar ler laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzaw lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zarmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zar cawr-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. mawrdo nawq-anr damq naeq ma. Ngaq mawrdo nawq-anr damq naeq ma.